ṭiau hluan in kan ṭian ni te kha. Nutar patar sem mong mizaw dam lo tiang zong pom le cawi bu in kan zam ni te kha. Nichuah nitlak pan in chungkhar kan ṭian ni kha ihzan mangchia le si kho ṭung lo. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan ni kha mu. Phil nih um kho hnga maw kan tukhal le hawi daw sahrang hliam bang nan rak ciammi te kha. Ho zadomtu ngei lo bangin na liam zan kha ihzan mangchia siseh ka duh ee. Maw kan dum le hau le cin le thlak vialte aw zei pei maw nan rak lawh dih cang hnga ee. Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee. Mui mu ton ṭhan um kho te hnga maw? Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in Oh hramtu ngei lo tein ka mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan ni kha mu. Khuachin tluang dang pan in riak lang vate hluan in kan va veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau sang lai kan tling ti lai lo. Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee. Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu tlawttlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngei chu chaw le va le khonmi ro thil. Vaurawng zuun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in tuzan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu le atu lio kan aupi cuahmahmi Thantlang lak ṭhannak tilim operation thazaang a chuahtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Tucaan nin chun hi February thla ni 16 kum thong hnih kum 20 le kum thum a si. Tucaan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan kan vaurawng program hi a biapi bik cun Thantlang khua dirkamnak kha kha kan aupi cuahmahmi kan tlangtarpi cu a si i i hika han tu ah hin a van kan ṭhutpi mi tuzan hi program special program pakhat a si i kan International Religion Summit Freedom Summit ti si i cu i kan miphun aiawh in America cozah sinah an va chimrelmi pawl tuzan ah hin kan kan thei kan ngai hna lai i ka hin kan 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 hawi le kan nau le kan fa le man kan telpi khawh mun kan man hmuh hna i kan lawm ngaingai i an kan chimh dingmi zong hi keimah hrimhrim zong zeihmanh ka thei ve rih lo le thei lai ka van i ngaih ngai i Hika tu ka hi kan chim kan rel pah khan van kan van philh lo dingmi ahcun atu Thantlang khua dirhmun kha kan theih pah cio lai. Atu nai hrawnghrang kan dirhmun cu biatak tein ciammam tein tu hi a kan zuan hnawh ralhrang lei nih i hika hin Thantlang lei in Salai Thang Ci zong nih ka hin GTRO lei in an kan telpi amah zong nih caan karlak ah khan update mah nih update siseh a siherhmi siseh an kan chimh te lai i caan karlak ah khan kan man sawm te lai i atu lio kan dirhmun kha biatak tein thlacamnak he thazaang voidang nak hman chuah deuh a haumi dirhmun kan phan. Kan ralkap hna cheukhat atu ah hin an dirhmun chim khawh a si lomi i dirhmun ah an um i khakha an konglam hi zapi sin van chim awk cu a ṭha rih lo asinain an dirhmun hi a ṭha lem lo. An thawngpang hi a ṭha lei in theih dawh kan si lo. Lungretheih ngai dirhmun ah hin kan dir lio a si i bom thawng lawng te si ko. Khi tlangthluan ning khin bom vanlawng thawng le bom thawng lawng te kan theih mi si ko an ti i aho paoh kan kan Thantlang peng hrawnghrang Thantlang khuachin chan hrawnghrang khua a sami khua pawl cu zan hmanh i hngilh thiam lo zeidang khua ruat thiam lo in bom thawng le vanlawng thawng lawng te hi ai ai zi ko ti kha kan thei cio mi a si. Cu lakah nunnak ngai zeidah kan va lawh hnga? Cu zong cu thawngpang zong i theih i har an ti i phone zong an i chawn kho ṭhi ṭhan hna lo i cu dirhmun ah cun an phak caah khan thlacamnak he biatak tein i an kan thinlung khika lei kan hei chiah zong a hau i cu rualrual cun kam khat lei ah kan herh bikmi kan ral kanmah lei kap kan ralkap hna an ṭhawn khawh nak hnga dingah khan chawva kutsamh kha rak i zuam rih ko hna usih law cu lawng si loin hi hika kanmah vaurawng team hrim zong kha thazaang pek kan hau ve. Hika hin bia zong hi theih kan hau, ngaih theih cio kan hau. Tuzan an chim dingmi hi i a biapi ngaingai mi si tiah kei cu ka ruah. A ruang cu atu rampi cal cawlcangh ning le Lailei khuate lei cawlcangh ning hi ai dang. Balai nawn in cawlcangh hi Lailei ah khan cun a herh zong herh ve nain rampi cal ah cun Lai cawl kan cawl ah khan zeihmanh khi a ṭhahnem tawn lo. Cucaah cun hika rampi cal pawl an cawlcangh deuh ning tein a luh a chuah ning tein a thiam a hau i tuzan hi cu bantuk le kap zong cu kan kan chim kan rel pah lai kan thei kan ngai pah lai i tun kan caan kha hman khawh kan i zuam hna lai. Hika hin Pu Zo Tum Hmung nih hin kan telpi khawh i kan lawm ngaingai. Le amah hi ka van sawm hmasa cem lai amah nih hin introduce van kan tuah ta selaw mah cu cun cu hnu cun ahodah biachim hmasa cem ding timi zong kha kei ka van thei kho amah nih khan caan van pe ta ning law cu ko cun kanmah le kan hlasa kho zong kan hla kan van sa ta te introduce kan tuah ta phat law cu ko cun kanmah le kan hlasa kho mi nih Genevieve maw nai tim khawh cun hla hna na kan sak piak ve lai donnak ah khan mu putum kha ka van in sawm ta lai introduce. Dr. Boyd, caan na kan pek caah tampi ka lawm. Pathian sin zong ah lawmhnak ka ngei. Atu zan bantuk hi kannih kan ca biapi ngaingaimi a si i US kan ummi US acozah chawnh zong siseh a dangdang chawnh zong ah hin a biapi ngaingaimi cu hika i kan fanau le hna university kaimi college a kaimi an i holh zong ti kho khika a ṭhangmi bak an si. Anmah anmah hi nikum zong ah IRF summit a voikhat in te tel cang. Atu kum hi a voi hnihnak a si. Tukum le bang cu State Department tiang zong kha an va kal kho. Cucu sisehlaw uh, vei ah a toinak ah a toinak in vun keimah nih ke ke lei hi vun in som hmasa ko hna ning law aho den na si zei sianginn na kai khuazei na na rat timi te kha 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 Dr. Boy keimah nih ta ka vun som thluahmah ko hna lai kha Esther seh oh Ok, ana ban ka som hmasa ca ka lawm. Mer pakhatnak bik ah tuzan caan zong ah Vaurawng nih ti ka hin nan sinah biachim khawhnak caan ṭha na kan pek ṭhan ve caah khan nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Hi keimah ka min cu Esther Chin Par a si. I atu hi Indiana ah master ka kai lio pi a si. Public health in khan master ka kai cuahmah lio a si timi kha van chim ka duh ka lawm. Cun ka kehlei kha ka kehlei khan kal ko selaw vei ah ka kehlei hi Solomon. Keimah ka min hi Solomon Van Biak si. Tu hi Liberal Arts and International Relations, Indiana University kum li na kai liomi ka si. Keimah zong Indianapolis, Indiana khuasa cuahmah mi ka si. Ka lawm. Cun Pu Moi tu cu kan som lai lo mu. Vei ah Lian Bawi. Hello, my name is Zolian Boy. I am from Indiana. Please excuse my use of English. I'm not that proficient in Laiholh, so please understand. I'm currently a second year student at Indiana University. I am majoring in political science. Thank you. Okay, kan i lawm. Cun Emily Van Dot pa, Van Pardo. Keimah ka min cu Emily Van Par Dawh ka si. Atu kha Columbus, Ohio ah ka um lio. Macun Ohio State University ah khan engineering degree in ka dih le nikum kum nawl ah khan ka dih ka si engineering degree in. Cun orhlei ah Bawi Par Hniang. Keimah ka min cu Bawi Par Hniang ka si. Ohio in si e 2019 ah khan BA ka dih i Business Administration in si. Macun tu lio hi CCSO ah Chin Community Service of Ohio ah board ah rian a ṭuan liomi ka si. Macun sianginn zong ah rian ka ṭuan pah. Ka lawm. Emily nang kha CCSO ah secretary na ṭuan si lo kha? Oh, oh, CCSO ah secretary ka ṭuan lio tu kha IRF summit kan kalmi zong kha anmah kanmah CCSO lei khan kan kan kalmi si. Kan i lawm. Cun a donghnak ah Leng Bawi Iang Sung. Okay, ma ka min cu Bawi Iang Sung si e atu hi Indianapolis, Indiana ah kan sungkhar in a khua khua sami kan si. E, kei hi health science in kan hnu ah khan ka di le atu May thla ah hin occupational therapy doctorate in IUPUI ah ka kai te lai. E kha kan i lawm. E Genevieve kan i hmu lo nak a sau kan i hmu i ka lawm. Chinte belte cu kan hliah deuh lo. Cun GTRO kan pu kan hliah deuh lo i kha Dr. Bawi kha vial kha si phot ko selaw. Cun a dang i biahalnak in ta kan peh te ko lai. Nangmah nih a ṭha na ti tik paoh ah. Kanmah nih kanmah le Genevieve nih khan donnak hla kan sak piak ta lai cu khawh cun IRF timi kha zeidah a si timi le kha nangmah maw pakhat khat nih khan maw van kan van kan chim ta hmasa te ulaw cu khawh cun nang aho aho biachimtu nan tim lam kha ka van thei le. Oh. Nanmah nangmah nih maw na van sawm. Lo keimah nih ka chim lai la kei cu vai an pawng te ka rak thu ve hi si ko an hna ngam deuh se hi ti bia anmah nih an chim lai. Anmah nih pakhat khat nih an chim te ko lai. Okay. Cun Genevieve kha ka man sawm ni lai mu. Sa ding na ba rong pin dan nak ah. Hello siseh. Atu ka sak duhmi hla hi CRG Ṭial Awi nih a ka phuahpiakmi hla si i Lairam te timi hla si lai. Semnak kan khua Lairam te hi Zo ah nan lung a leng cio lo maw? A kokek sinak nih in hlei hmanhseh a chung ummi kan minung kan khuasak tintuk harsat ning vialte ruah ah Zaangdar le zuam lo kan si ṭung lo. Fimthiamnak cawnnak sang ngeimi kan si. Ho ruang kher bik ah hin hen sal bang kan tak. Ni khua sau cang, zei khua deng tiang khin hen. Remnak dawtnak ni luan kan ngai ko cang. Kan pipu hna rosung kan ram te hi luat ve cang sehlaw kan hawi ramdang bang. Semnak kan Lai lungrawn te hi Lungkil thinlung mitthlam ka sui tawn. Hring dildel tlang sang tluang lei kuang hna le tiva cek luang thawng hna nih va phun nih an aw daw in zai hna vorh tling hna e. Kan thaw kan lo cin thla zo cim lo. Lo le lukna ram kal cu hawi cang lai. Thir meithal le zarang bei kutci rual hei a ho valpa thangsang kan cuan lung lo. Kan khua tiang in lenrual an tling ti lo. Zeitik hin hen kan khua kan ram te ah nuam thlai mai tein lengṭi um te hna. Kan ram dawh dildel te Pathian pekmi ram le hmun ma si. A fingtlang par dawh le thil zi hna le hring sirsir tupi hmawng le horti thiang dai ril kik he dawtnak he len ṭi lio ah Uktu ralhrang lian rual ruang ah maw Ṭhen siang lo kan ram te chuahtak in maw Chungkhar sal hlawhtling ti lo rili ral deng tlang thawng dang in kan va chukcho tiang zong kan biak Pathian kutcak umpi nak in kan ram le kutcak khawh tal ding in a thluachuah vanza vor cio usih. Zeitik ni he kan khua kan ram te ah kan thla Si kan i Vaurawng cu tin hin bia he hla he. Uh, Emily Jenny cu thiam ko lo maw? A thiam bak um na fan ka si. Si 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 na fan ka si ti bak ko ka mu. Si kan i lawm tuk. Le si uh, Pu Mawi kan nih Vaurawng team kan host ve kan nih chan cham hi Pu Mawi si le Pu Mawi nama ko dah kan van chan na le kan hi GCRO zong kan um cucun hi kai religious international religion freedom religious freedom summit ti sin a chim zong van har ngai IRF i atu i kei ka theih ning ahcun hika cozah sinah vei ah kan dirhmun sining report an ka an kan pek piak i atu i Thantlang hrawnghrang kan si kan dirhmun kan biakinn te pawl biaknak lei he pehtlai in cozah nih a kan tuahto ning hi aman kan report aman kan chimh piak ti hin kei cu ka theih ning si a kai pal dek ma mu tu le kap cu atu i a cawlcang ve mi mino kan hlam ngai ngai hna tuzan ah mino atu bantukin ka siang kai mi lawng te an mah le an thiam an thiamnak hmangin miphun le ram ca te dir mi lawng te an si ve le kei ka van i lawm ngai ngai ka phungbawi nama kudah caan ka van chan na duh mi paoh van sawm hna lo kha nama nih Siseh, Dr. Bawi ka lawm. Hmasa bik ah tuzaan zong Pathian nih caan ṭha caan sunglawi a kan pek caah Pathian a min ka thangṭhat. A rak kan zohtu mipi vialte tuzaan a rak ṭhumi hna hi nan hmuh tawn lomi hna mino tete kan fa kan naule tete an si. I hi ka a rak ṭhu cangmi zong an um. Cun a ṭhu rih lomi zong an um kho ka van i chingchiah ve lo i hi tuzaan ah ram thumnak ah ummi kan mino hna tampi hna miphun le ram dawtnak le tlaihchannak a thei thei lomi hna mi tampi hna lakah kan miphun le ram luatnak ding caah dothlennak caah anmah le si khawh tawk an um hmun in an an siang kai pah in hetchet tiah an i zuam i rian a ṭuanmi hna kan fa kan naule hna an rak si. Hika kan upatmi kan miphun nih kan upatmi pa kan pa pakhat a simi Pu Zo Tum Hmung zong nih a rak ṭhutpi khawh hna i kan i lawm. A rak ṭhumi pumpak pakhat cio cungah kan i lawm. Cun GTRO lei in hika Salai Thang Ci kan sinah a rak ṭhu. Tulio hi GTRO caah tilim operation kan ti Thantlang lak ṭhannak ding ca hetchet tiah thazaang kan chuah lio cuahmah tlang kan au lio cuahmah a si. Chaw le va zong tampi nih nan rak pek cang i Thantlang dirhmun hopo nih nan theih nifatin tuzing tiangin kan ralkap pawl nunnak a liammi zong an um i hliamhma a tuarmi zong an um. Vanlawng in hetchet tiah bom thlak peng a si. Nihin ni kan ral dohnak ah budget tampi dollar in a mi half million leng tiangin a kal cangmi a ni in ni 49 ni 50 chung a lut cangmi raldohnak kan tuah lio cuahmah a si. Ramchung ahcun tu ahhin lungrethei thinphang thlalau in nu le pa pi le pu hna tampi an um lio cuahmah a si. Hi khi hna nih luatnak an hmuh i lawmhnak an hmuh khawh nakhnga ding caah zanfa tein vaurawng kan rak ṭhutnak a ruang a si. Tuzan zong hi kai a ṭhumi hna dihlak hi ramchung kan mipi hna nih zalonnak an hmuh khawh nakhnga ding caah mah le thiamnak cio in ṭuanvo i lak i a ṭuanmi lawngte kan si. Cucaah cun mipi a kan zohtu vialte tuzan hi caan sunglawi a si. Vaurawng phei share rak kan tuahpiak u. Cun arfi bor kha rak kan pe ṭhan u. Le cuticun tuzan hi nuam taktak in bia kan i ruah hna lai. Kan fa kan naule nih bia ṭhaṭha an kan chimh khawh lai zumhnak kan nei. I a pakhatnak te ah GTRO caah tlang kan van au caah hika a ṭhumi lakin aa dawh cemmi ka van thim lai i biachim ding ka van sawm hmasa lai i ka sawm hmasa mi paoh hi aa dawh bik tuzan a ṭhumi lakah aa dawh bik an si ti kha nan van cohlan ding kha ka van chim duh hmasa i zei si hmanh si le aa dawh bik tiah ruahmi Salai Thang Ci GTRO lei in ka van sawm hmasa lai i Thantlang kong he pehtlai in mipi sinah biacah a duhmi te van kan cah ta seh law van kan chim ta seh law mipi sinah thazaang peknak van chim hmasa ta seh law cu hnu ahcun hika hin IRF lei in kan fa kan nau le sinin bia kan i ruah hna lai i biahalnak bialehnak tete siaherhmi bia chimnak caan kan hmang lai. Siahcun upatnak kan in pek Salai Thang Ci nangmah caan van siseh. Siseh Pu Mawi, tuzan tuzing caan ah GTRO lei in caan na van ka pek ve caah Pu Mawi siseh hika hin Vaurawng kan pa le kan u le nan cungah kan i lawm timi kha pakhat tak ah ka van chim duh i a ka thei zong nan um lai a ka thei lo zong cu um a si ve lai caah keimah hi Salai Thang Ci ka si ka khua Sopum a si i hika US Illinois State ah hin ka um. GTRO ah hin department pakhat ah rian ka bawm ve hna i tuzan hi tilim operation kong he pehtlai in GTRO aiawh in tuzan Vaurawng ah ka hong langh ve nak a si. Le tuzan ka hong langhnak zong cu kan pa le kan u le GTRO in a kan hruaitu dang hna kha manh lonak remcang lo le meeting tete a tam ruangah khan a kenkip lo khan van i ṭhek si i keimah ka hong langhnak si i a khuaruahharmi zong khan an um pah men lai tiah ka ruah. Tuzan hi kumkhua cun kan nau le hmanh si hna seh law fimthiamnak in kan u le lawng te he kan hong ṭhut tikah hin kei hi cu caan tawi te lawng ka van chim ko lai i atu zan bantuk ah tilim operation Thantlang lak ṭhannak ding tlang aunak ah Vaurawng nih innka kaupi nang kan on piak i biachimnak caan ṭha kan hmuh peng caah hin nan cungah kan i lawm ti zong kha ka van nolh ṭhan duh ko. Le kan thawngpang cu theih lengmang a si i Facebook ah hopaoh nih khan ca kha van rel lengmang seh zakhat ah zakhat a hmaan lo hmanh ah khin zakhat ah 78 khi cu a hmaan lengmang ko caah khan nan theih ning viar kha a si ko. Atu lio zong hi thinphang thlalau ngai in kan um. Kan ram Thantlang kan tuknak zong ah hin tangka nan thawhmi hi a tam in a tam lengluang sihmanhsehlaw a za maw tiah cun a za naisai rih lo. Cu zong cu kan thawh cuahmah rih a hau i atu kan tuknak zong ah hin kan i zuam an i zuam tuk sihmanhsehlaw a daih naisai rih lo cucaah a zohtu hika hin zaanghlei cawi in kutsamh rih ding zong in khan kan van in sawm ko hna. Si ka van peh lawlaw ta ko lai i chim bang khan minung kan tam caah khan caan hlei kha van la ti loin atu ah hin tuzing hrawnghrang update umtuning tete zong kha van rel cio a si tikah kan ralkap hna hrang zong ah hin aho paoh nih thla cam piak hna usih. Tuni hna cu bom thawng he pawngkam khua hmanh nih hin um awk ṭha lo khin a tlirh a khuanh ko. Helicopter zong hi voi pathum bak ai chok i jet fighter zong hi a voi kua voi hra tluk ai let. Bom zong hi tu chun lawng te ah khan voi 40 voi 50 an thlak i helicopter hna cu a ṭumnak kawrong hmanh ah khan ṭum ngam loin lamcung hna a ṭum cang ti se tu he. Cu tikah kan ralkap zong hi minung an si ve caah an thinphan caan zong um ve. Cozah pakhat he ai domi kan si tikah hriamnam thazaang minung thazaang zong kan i dan ngai tikah khan lungrethei ngai zong an um ve. Thlacamnak an bawm hna usih. Ramleng in kan tuah khawhmi tampi a ummi lakah phun hnih te kan tuah khawhmi um ko ti ka ruahmi cu a pakhatnak ah thlacam piak kan ralkap hrang kan ram hrang ah thlacam hna usih. A pahnihnak ah kan ti khawh rihmi cu kanmah kan chawva te ram le miphun hrangah fangkua fanghra minung kan sining ai dan viar bantukin kan thazaang ai dang lai. Fanghra te khomi nih fanghra thawh ding si ko, fangkul te khomi nih fangkul zakhat a thong tiin a ti khomi kan um lai caah kan ti khawhmi te kha atu lio Thantlang peng Thantlang laihritannak laihriai tan ve mi ko le bang nih hin cun pengtlang dang chim lo aho hmanh nan min kha hrelh lo tein rel le hmuh kan duh ko zaanghlei cawi hram rih ko ti kha hika hin ka van chim duh le kei cu lawmhnak deuh kha ka van chim duhmi si ko caah khan hika lei hin ka van nolh rih duhmi cu kan pa le tlangaunak caan ṭha kan pek pengmi zong kan i lawm i hika mipi zong van tho rih in timit operation ah hin nan kut van samh rih ko u. A hnu hna i biahalnak hna um si si le caan hna kan van tin si le ka van lak ṭhan te la tampi kai lawm. Kan i lawm tuk Salai Thang Ci si GTRO dirhmun in tuzaan ah bia na van kan ruahmi update tawite na van kan pekmi theih ah thinlung a nuam hrimhrim lo. Rak kan zohtu mipi zong si hna seh, hika a ṭhumi zong si hna seh, Thantlang kong ruah ahcun ahohmanh nihin ni a daite um khomi kan um hrimhrim lai lo. Cucaah cun mipi a rak kan zohtu hna aho paoh um sawsawh loin nan kut rak samh ding kha van nolh ṭhan ka duh. Asiahcun atu cu hi kan keimah nih pakhat te min ka van in chap lai Salai Solomon timi in ka van in sawm lai. Solomon ti kha a tawi deuh caah khan sau deuh in Salai Solomon ti kha Salai ka van in chap tu zan cu mu keimah nawl in a ruah zia na ka thiam lai. Hoi hlan bik ah nanmah lei kap in biachim ding in ka van in sawm i tuzan ah nangmah nih chim naa timhmi a ṭha bik tiah na ruahmi kha chimnak caan siseh caan kan pek kan i lawm. Kei cu atu ah IRF hi zeidah si ti hi tlawmpal te van fianter ka duh. IRF hi an tuah hnawhchannak a ruangpi hi zeidah si ti si ahcun zumhnak ruangah siseh, miphun pakhatkhat sinak ruangah hremnak a tuarmi pawl hmunkhat ah ra in hi vawleipi hi theihternak caan a si. E cu ah khan ka hin camp an timi ka pu zong nih director a ṭuannak mi Chin Association of Maryland nih khan caan ṭha a si ti a ti a kan sawm ve i Nebraska, Ohio ti pawl kha kan DC ah kan kal hna i mah mah conference kan kai ve. Maka khan thil kan tuahmi tampi um. Mah lakah cun kan tuah ve mi cu panel kan ṭhu kho ve. Mah panel in kan ṭhu i Kawlram kong a hleice in Laitlang kong kha kan chim ve. I mah kan sining kha hi vawlei pi kan theihter ve. Mah hnu in State Department zong kha kan tong hna. Rak kan bawm hram u, kan sining hi kanmah tein a dir khomi kan si lo ti ti zong kha fiang tein kan va chimh hna. Mah kha kan kal hnawhchan bikmi cu si. Ka lawm. A tawi tuk deuh na kan i relh lai lo le mak kha van in ter hau te lai zei dak na kan chimh ṭhan te lai. Mino tete nan si, nan van chimmi nan biaruah tampi bia kan ruah kho ti kha kan duh i si siseh atu cu nu lei in ka van sawm lai i hika hin Esther ka van sawm hmasa lai i Esther par ka van sawm lai i amah nih tuzan ah a van kan kenhmi a serh bikmi van chim hmasa seh law cun pakhat hnu pakhat hnu in kan kal dawh ma lai. Siseh nangmah caan seh Esther. Okay, Pu Muai caan na van ka pek ve i ka lawm. I tunai ka hin Solomon rak chim bantuk in khan kan nih mino tampi ti Indiana lei in siseh, cun Missouri lei in siseh, Ohio, Nebraska timi kha mino college kai deuhmi kha te kan i tong hna i a tam deuh hi cu bachelor a dih deuhmi kan si cang. E cun a dih dengmi zong kha an tam ngai hna. I kan va kal tikah khan Chin Association of Maryland IO in khan kan kal. Ina balte in kan va dir kan va phak tikah khan kaa lunghmuih ngaimi pakhat cu kanmah Laimi ca lawng ah si loin khan Kawlram pumpi huap ca in khan kan va kal i bia kan va chim. In an thei tawn bantukin a hlan ah khan cun te kanmah Kawlram hmanh ah Laimi cu a kan nek ngaimi la kan zohchuk ngaimi kan si natein Tuni ahcun kan dirhmun hi tipi ngaihchia le lungkuainak kan phak bu ko ah hin Pathian nih a kan cawisan a kan zohkhenh i a kan nek bikmi miphun miphun fate hmanh kha te Kawlram pi aiawh in biachim kho ve ding in khan caan ṭha kan va hmuh tik zongah khin Pathian zong he min ka thangṭhat cun ka pu Zo cung zong hin lawmhnak tampi ka ngei timi te kha ka van chim duh. I tunai Solomon rak chim bantuk in khan kan rak kal ah hin panel kha kan chim kho ve. I panel hi zeidah si ti si kan cun kanmah nih kan i kenmi te Kawlram kong a cangmi kong kha kan va chim dih hnu in khan anmah lei zong nih biahalnak kha tampi an neih. Presentation tete kan pek tikah an lung zong a suk hna, an ngeih zong a chia ve tikah khan theih duhnak zeidah cang timi theih duhnak kha tampi an vai neih chin te khan biahalnak zong kha um an bian halmi kha kanmah nih kan si khawh tawk le kan theih khawh tawk le experience kan rak ngeih ning cio in khan mah tete zong kha va chim ṭhannak kha kan nei. E tutan hi ka pa zong nih a chim bantuk in khan kan voi hnihnak kal a si. I nikum kha a hleice in cun Thantlang Thantlang an hrawhnak te a rawh liopi le an doh cuahmah lio a si tikah khan an khangh cuahmah lio he aa ton tikah khan nikum kha mah kha deuh kha kan va chim. E tukum tu he atu ka chim cangmi ka pazo te Chin Association of Maryland nih khan Kawlram kong ah cang lengmang mi hi document tha tein an chiah dih. I mah tha tein an chiah dih mi kha ka zong nih hmanthlak an van langhter ko i ti khi atu a voi hnihnak cauk an chuah a si. I hi cauk an chuahmi aa tlangtar cu 2 years after the 2021 military coup, the worsening situation of Christians across Burma ti kha si. I a sullam kha cu kum hnih a tlin dih hnu in Kawlram Kawlram ralkap nih uknak an lak dih hnu kum hnih a tlin dih hnu ah khan te zeitluk in dah kan sining kha ṭhatlei panh loin khan chiatlei panh chinchinnak timi kong kha cauk kha an rak chuah. I pakhat te mah hlan hin van tanh ka duhmi cu mah kan va kal ni le presentation kan va tuah ni celngel kha February ni khat kha aa tong ve. I kum hnih a tlinnak bakbak kha si. I minung tampi rami zong kha oi dang ah khin cun anniversary bantuk a tlin ah khin cun kan i lawm hna ti nuamhnak caan sia cun kan chuah ni hna a tlin thil pakhat khat kan tuah te kum khat kum hnih a tlin ahcun kan i lawm lawmhnak in caan kan hmang tawn hna natin tukum cu kum hnih a tlinnak te kan va kal te khin kan ngaih zong khi a chia khun. Zeiruangah ti sia cun kan chim cang bantuk in khan kum hnih hnu hmanh ah kan sining hi chatlei pan lo in chatlei lawng te pan tikah khan kan ngaih chia ngai kan mah zong e mah lakah khan mah panel kan tuah lai te zong ah khan kan program a tlaitu nih khan Kawlram caah kum hnih an tonnak a si caah tin minute 2 chung a ho paoh ing tuarmi vialte upat peknak le kan in theihpi ko hna, kan in ngaihchiatpi ko hna tinak caah khan minute 2 chung zong kha dai te khan rak kan umter. E kei tu nih khan cun mah dang kha chim ti loin khan mah cauk hi zei ruangah dah a chuah i mah cauk hi zei ruangah dah ka khan kan va piah ve i kan va chim ve timi te kha tlawmpal tein ka rak chim le e mah cauk pi nih hin report kha a pek dih. Kawlram kong a cangmi a hleice in Khrihfa mi zeitluk in dah hrem innak le tuar innak kan ton timi kha makha a piah dihmi si i tutan kan va kal ah hin point pathum te he a hleice in khan va langhternak kan nei. E mah khan pakhatnak bik cu zeidah si ti si ahcun Chanthar khua khate ralkap pawl nih January ni 14 ah an lak dihnak kong, an lak dih lawng si loin mipi vialte an thah dih, mipi vialte bom in an puah hna, mei in an kangh hna. Mah leng leng lo ah khan an Khrihfa Catholic Church khate maka kum 100 le kum 29 chung an ngeih cangmi a hmun cangmi an i uan thar ngai biakinn zong an khangh dihnak kong kha maka pakhatnak kan va chimmi a si. Cun a pahnihnak ah December ni nga ah Dr. Hakam Kachin pawl nih pastor lei in an i bochan tukmi, cun zeilei poah ah khi president zong ah an rak hman vemi pa, an i bochan tukmi pa an tlaihnak le thong an thlak hnu ah a chungle nih tonnak zong tonnak nawl zong an ngeih lonak, a dam lo ti an theih ko bu zong ah si peknak nawl zong an ngeih lonak kong kha makha kan va chim. I cun a pathumnak ah Reverend Sang ti Falam a pastor pa kha phaisa tho pa le zei a kai pa nak ah ralkap pawl nih an tlaih i an tlaih leng lawng si loin khan a phone an chuhnak, an chung tangka vialte an chuhnak, cun atu ah man le thong an thlaknak kong vialte kha maha kan mah nih khan kan va chim, kan va chim piah ve te. I ma di hnu ah khan kan va chim lawng si loin khan CAM nih khan, Chin Association of Maryland nih khan zei hi dah hi kan chim dih hnu ah hin US government te, US cozah pi nih hin rak kan theihpi ve hna seh law, zei hi dah rak kan tuahpiak ve hna seh ti kan duh timi te kha, recommendation timi te kha kan va chim chih. I mah recommendation zong cu phun hnih te lawng kha kan tuah ve. Ya te khan cun tampi kan chim ahcun an lung zong kha a lut sual lo ti ve kan phan ca khan te a tawifiannak le a ṭhat bik nak in khan point pahnih te recommendation kha mah kan tuah chih. I ma cu zeidan si ti si ahcun Kawlram ah president pakhatnak bik ah President Biden administration sinah khan recommendation kan tuah. I cucu zeidah si ti si ahcun Kawlram kong te thahtonnak kan tonmi vialte, minung thahtonnak kan tonmi vialte le kan Khrihfabu, kan Khrih kan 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 biakinn pawl an khangh dihnak vialte hna le kan khua kan ṭhawlnak vialte hna he mah he minung crimes against humanity timi te, cun war crime makha Lai holh in khan cun chim ka van herh deuh ca khan van ka ngai thiam u law, e mah kha a si ve ko timi langhternak ca kha kan theihpi u law, mah hi a si khawh chung in Min Aung Hlaing he te zeitin in dah Min Aung Hlaing ralkap pawl he na kan do piak ve hna lai i zeitin in dah anmah an rianṭuannak hi nan dirter khawh ve lai timi kha mah ca khan recommendation pakhat kan pek hna. Cun a pahnihnak cu US Congress pawl sinah khan a si, US cozah sinah khan a si ṭhan i mah cu zeidah a si ti si ahcun atu kan chim lengmang ral ka ralzaam tampi India le ti Mizoram ah khan tampi an um. Mah hna khi kan kaan kan chim sawsawh ko a si ah khan cun mithmuh kuttongh in an va hmuh ve lo tikah khan cun zeidah si ngai timi hi theihfian a har ngaingai. Cucaah cun mah hi an i theihfian ve khawh nakhnga ca kha ka hin an research group timi bantuk kha pakhat khat rak kan thlah piak hna u law, mah nih khan thil sining taktak hi ṭha tein rak kan hlathlai piak hna seh. A hmun ah hin kal ve hna seh, dah cang taktak timi zinda minung vialte an cawlcangh i an um tining vialte rak kan hmuh piak hna seh law, ṭha tein documentation le ti research rak kan tuah piak ve hna seh timi palai thlah dingmi kha mah kanmah nih cun kan halmi hna a si. I mah vial kha ka van chim khawhmi van serious la tampi ka lawm. Mhm. Kan i lawm tuk. Ah, ṭha taktak. Si, a si ahcun atu hi putum ka van sawm ta rih lai. Chikkhat te atu i nan hon report nan hon pekmi tete kong he pehtlai in amah i tawlrelnak le ca zeilo tete kha thil kha kan hon hmuh khawhmi kha tampi si tikah khan amah ka van sawm ta lai i hi kong he pehtlai in van fianter deuh na duhmi um maw? Pu Tum. Eh, Pu Moi ka lawm. Atu zan ah kan hmuhmi hna kan fanau le hna hi sianginn a kai liomi an si. E caan bak pek in Washington DC an ra. Ka lung ṭha lo ngaimi pakhat cu DC khuachung ah kannih khi cu hotel a ṭha takmi amah summit pi civi an tuahnak pi ah khan kan i ṭhum. Annih kha cu khoika dik an va hmu man deng ngai te man foi te kha ma khan an va i ṭhum hna i ka lung zong a ṭha lo. I catluk cu um an i pe hna. Cun an rat khawhnak ding ca hin biatak te thazaang chuahtu cu Khrihfabu kha nan si i bawmhnak kan i hal hna a kan petu Khrihfabu vialte nan cung zong ah khan lawmhnak bia kha chim ka duh. Cun atu i Esther nih a vun chimmi point pahnih pin ah khan point kha paruk pasarih pi kha um i Esther chim bantuk a zapi chim ah khan cun caan kha di sual lai caan kha a rau tuk sual ti kan phang. E, pakhat nai zong ah ka chapmi ka chimmi hearing lio ka chimmi cu vanlawng nih an kan kah tuk cang atu Thantlang zong ah. Cucaah cun vanlawng kah i i kham khawhnak thilri le fimthiamnak kha rak kan pe u tiah naite hearing ah cun kei nih ka hal. Cu President Biden sin ah ka hal ka ti ko zeicahtiah kha a ṭhumi ah khan hearing lio President Biden nih a khanmi hna an um. Atu speaker thar McCarthy nih a khanmi hna an um. Nancy Pelosi zong minung zong an um i Senator Chuck Schumer le Senator Mitch McConnell an tling dih anmah hmai ahcun ah vanlawng rumro hi Russia bochan nih a kan ṭhuat cang i cucaah cun vanlawng i i kham khawhnak ding kha mah kha fimthiamnak le thilri kha rak kan pe u ti kha cu kan hal. E pahnih atu IRF timi International Religious Freedom timi hi Ambassador Sam Brownback le Dr. Katrina Lantos nih anmah pumpak i 2021 ah khan kum thong hil kum khat ah khan an rak tuah hmasa. Minung thong khat leng kan kan chuak. Anmah pahnih nih an tuah ko nain Republican i Senator House le an som hna, Democrat zong som hna khat khin bipartisan khat te khan tuah. Zeiruang an tuah ti si ahcun US foreign policy hi ka chim pah lengmang i i tuzan zong ah kha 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 chim lo ah khan cun kan va kaimi kha sullam ngei lo tluk a si sual lai. US nih hin ramleng tlawng he pehtlaih in policy kal ning cang timlam ning ṭha te timtuahmi a ngei. Cucu Kawlram kong he pehtlaih in a democracy ram va ser lawng human rights va ngeih lawng kha si loin biaknak zalonnak um awk si ti kha kha US a policy bak a si. Cucaah cun Thantlang ah biakinn inn hlei thung an khangh cang dakaw. Inn zong kha inn thong khat le inn zathum renglo an khangh dih cang, an zam dih cang. Biaknak zalonnak ti chim hlah, a hrem an kan hrem, hrem lawng hmanh sari hoi lo, kan pastor te tiang kan thah hna hi. Cucaah cun US acozah rak kan bawm u, rak kan zuan hnawh u. Mi ong hlei le rak ka hrem u. Cun a hnu bik ah hi vanlawng rumro kan kah cang caah vei zeitin dah kan in kham khawh lai vanlawng kahnak ah hin khatiang kha thilri kha kan halmi kha si. Cucaah cun atu bantuk biaknak lei i hit i US cozah va luh tikah hin khi lungtekep bantuk in san a tlai ngia tiah kan ruat. I 2021 khan rak thawk a si kei ka rak kai hmasa 2022 kha an tuah lai tikah khan ah khua ka ruat i ve kan fanau le hna nih hin anmah mirang holh zong an thiam mirang tluk an chim kho anmah hi kan i bochan hna lai tiah khan ruahnak kha um i kanmah zong volunteer bakin nikum ah khan minung kan tam pah nikum kha cun tukum zong hi kan tam ṭhiam dah tu hi voi hnih kan tuahnak kha si i hmailei zong ah hin kan tha tho ngai ngai kan fale hi an za ngai ngai ke an biachim zong ke nanmah le kanmah hi hi bantuk biachim hi chim hi a si ko kha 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 khate kha Pu Muai vun chap kha ka duhmi si tampi ka lawm. Ka. Kan i lawm tuk patum. Si, ka van i lunghmuih khun tuk nangmah i na van chim ah hin atu i na van halmi vanlawng kahnak in i khamh khawhnak kan hal na timi hrimhrim kha a biapi taktakmi kha si. Kan i lawm kho taktak. Tha hun nuam taktak. Si ahcun pakhat hnu pakhat kan van i suam duahmah ko lai i nanmah le chim ding in nan i timhmi cio kha chim si ko lai i hika ah hin vei kan van sawm lai. Genevieve sawm ka timh lengmang cu hi nanmah nanmah group ah ka rel cu Genevieve hi tuzaan ah hin mu. I, IRF group ah ka rel ve cu Genevieve hi sinain anih cu hnu cem ah ka rel zong ah hnu cem ah ka van sawm te lai i hika hin Emily Van Par Dawh timi kha ka van in sawm lai i nangmah nih tuzaan ah naa timhmi van chimnak caan siseh kha kan i lawm. Biachimnak na ka pek le kai lawm tuk. Atu kha ka van chim duhmi kha cu IR Summit kong kha tlawmte ka cawnmi le macun State Department kan kalnak kong kha chim ka van duh. Atu a pakhatnak ah IR Summit ah khan website ah ka van zoh pah le ka hmuhmi cu atu vawlei cungah hin zakhat ah khin 80 khi biaknak he khin pehtlaihnak kong hin zalonnak an ngei lo ti si vawlei cungah mu 80% khi zalonnak an ngei lo. Khrihfa si zongah, Muslim si zongah, macun Buddhism Buddhism si zongah, macun Islam si zongah khan biaknak zalonnak an ngei lo ti si. Macun biaknak zalonnak ngei lo timi hi a tam chin lengmang, macun a karh chin lengmang. Atu mah rong khan Kawlram a cangmi zong kha nan van theih ko le te. Atu IR Summit nih an i timhmi cu minung vialte kha i i pum i mu hmunkhat te ah rian ṭuan i macun biaknak kha zalonnak kha kan ngeih cio nak ding kha an timhmi si. US zongah kan ngeihmi si tikah khan mah khakha US ah cun kan ngeih tikah khin religious freedom khi cu zei bantuk a va har tuk kan rel lo na te khan vawlei pumpi ah khan cun an i harh tukmi si timi kha ka hmuhmi si. Macun pahnihnak ah chim ka duhmi cu State Department kan kalnak kong kha ma kha si. State Department kan kal ah hin minung pali panga hrawng an um. Mah kha political lei a tlaitu zong an i tel, macun refugee a tlaitu zong an i tel. Kan kal tikah khan atu Kawlram kong kan chim, Esther nih a van chim bantuk khan kan chimmi cu Johnson Memorial Baptist Church le biakinn 12 an khanghnak, macun inn vialte an khangh i an kaltaknak, an kal an lenhtaknak kong bantuk pawl kha kan chim. Pakhat deuh cu macun Pastor Dr. Samson a hmaan lo ning in an tlaih i an tlaihnak kong kha kan chim fawn. Macun Reverend Thian Lian Sang an tlaihnak a ruang cu uktu a kan doh, cun ralkap kha hriamnam a pek hna ti ruangah kum 23 chung thong an thlaknak kong kha kan chim. Mah kan dih hnu ah khan Q&A biahal le bialehnak kha kan ngei. Anmah nih an chimmi cu bawmhnak kha cu NUG hmang in kan bawmh hna an ti, kan bawmh pah hna an ti. Macun Kawlram kong hi kan hlet peng ko an ti. Kawlram kong kha kan hlet peng ko an ti. Macun voi tampi zong kha a kalmi an um cang anmah tein mu. Ramchung buainak a si ruangah khan luhchuak te pawl kha restriction um tikah khan atu lio khi cu a buai tuk lio si tikah khan kan lut ṭha tuk tein kan lut chuak kho lo an ti. Macun va kal duh ding si ah khan cun a pawngkam te khin bordering countries mah lawng khan kan va veh khawh an ti. An chimmi an chim pakhat deuh an chim ṭhanmi cu IR Summit i mino nan ratmi kha a ṭha tuk an ti. A ruang cu kan ram khi ruahlopi in van i thleng sehlaw makha fakpi in khua tuaktan ding a hau cu mu. Nanmah kha siangkai liomi zong nan si tikah khan a ṭha tuk an ti. Atu ah i thleng sual sehlaw ka zeitindah kar kan hlan la timi le planning kha rak tuah cia a hau tiah khin mino nih mino pawl nih khan mino pawl kha a ṭha nan hi kong nan ratmi hi a ṭha tuk ti khan a kan chimhmi si. Macun siangkai liomi kan si tikah khan government office ah khan zeitindah rian kan ṭuan khawh la le internship makha kha zeitindah kan kan hmuh khawh la timi zong kha tlawmpal bia kan ruah hna le kan ruah hna le internship opportunity zong kha tlawmpal a um bang timi kha a kan chimhmi si. Mah vial kha ka chim khawhmi si kai lawm. Kan i lawm taktak. Ka hika State Department i nan va lennak kong dirhmun NUG hmang in kan rak bawmh pah kan bawmh lengmang ko hna hi ti bantuk te hna kha theih nuam tuk mi nan van kan chimh mi khi si cu mu. US nih hin zeitluk in dah an rak Kawlram lei ah hin dirhmun an neih timi kha nan van kan fianter chin lengmang mi khi si. A nuam taktak tuzan bia nan kan ruah mi hi kan van i ruah thluahmah rih ko lai. I kan bia hi a sau lo tuk ti ah kan i relh lo le van chap thluahmah rih ko usih law ani hnu tete hna kan van i ruah ṭhan hna lai, kan i hal ṭhan hna lai. Hika hin nungak Bawi Iang Sung ka van sawm lai. Siseh, nangmah caan siseh kha kan lawm. Oh, atu caan zong ah hin caan ṭha nan ka pek caah kaa lawm ve. I kei tlawmpal ka chim ding cu atu IRF i kan kal i a ṭhatnak le cun zeidah kan cawn timi le zeidah kan ton timi kha tlawmpal kha hei share ta ka duh ve le atu hi ka khin kan rat kan kal te khin IRF timi khi cu religious like biaknak lei a si natein khin biaknak lawng khi si loin a lenglei khi a ṭhatnak khi tampi um. Bana ah atu booth hna khi kan tuah i kanmah siseh law Kawlram i thil a cangmi pawl cun Victoria Camp i thil a cangmi pawl hmanthlak pawl kha kan tuah. I mah kan tuahmi ah khan midang pawl kha an ra ve. An ra i mah khan om hi zeidah a si ti bantuk kha kan hal. A kan hal tikah khan Kawlram i thil a cangmi pawl kha kan chim khawh hna cun cauk atu nai i an chuahmi kha makha cauk kha kan pek ve hna. Cun mah lawng kha si loin kanmah bantuk khan booth a dang a tuahmi mi hna zong kha kan va kal ve i anmah kong kha kan va cawn ve i cuticun pakhat le pakhat i pehtlaihnak ka til ma pakhat le pakhat i pehtlaihnak le pakhat le pakhat i bawm khawhnak ding hmailei bawm khawhnak ding ding caah khin lam ṭha khi a si i cun mah kan tonmi ah khan atu a bia ah khan a ṭhatnak timi kha atu pakhat kan tonmi ah khan cun biaknak lawng khi si loin khin sianginn lei zong khi a si chih. I pakhat deuh kan tonmi khi cu sianginn lei i atu Kawlram i a ummi ramdang ah sianginn a kai a duhmi hna bawmnak khi a si. E, tangka lei in tikhin si loin khin sianginn kawlnak caah maw khi bana ah Kawlram ah a ummi khi sianginn khi Malaysia lei hna ah khin kai duh khi siseh law mah ah khin anmah he pehtlai in khin zeitindah tuah ah a ṭha lai, cun mah bantuk pawl khi an kawlpiak hna, an bawm hna ka ti la ta. Cun atu kanmah kan va kalmi zong he midang kong zong kong zong kan chim kan hngal ve, kan thei ve i kanmah kong zong kha kan chim ve tikhan makha a ṭhatnak bik cu makha a si tiin kha keimah zong nih ka zumh i ka ruahmi le ka tonmi kha a si ve. Ka lawm. Si. Hiti bantuk i rian nan van ṭuan i ṭhihruaitu hna nih an van in ṭhihruai hna nan va kal tikah hin nanmah pumpak ca hrimhrim ah hin tam tuk hlawknak a rak um ti kha na van kan chimh khawh te kan i lawm. I rian ṭha ṭuan timi hi bantuk tete kha nanmah pumpak midang ca kan ṭuan rua timi zong kha kanmah caah a rak ṭhatnak kha tampi na van langhter khawh, kan i lawm taktak. Nan biangeih a nuam tuk, tawi tuk in kan chim fawn le kan van peh thluahmah rih ko lai. Ka hi nungak Bawi Par Hniang kan van sawm lai i hi kan pa Salai Zo Lian Bawi hi pa si caah hnu cem ah ka van chiahmi si. I ka hin nungak Bawi Bawi Par Hniang kan van sawm lai, nungak caan seh kha kan i lawm. E ka lawm tuk Pu Mawi. A donghnak hrawng ah na van ka sawm rua la ka ti ngai. A si kei tu ni e share ka duhmi cu RF Summit kal a ṭhatnak mu ma cu mino hi hmailei ah hin mah hna kan tam deuh hi kal khawh si law timi experience ka ngeihnak kong te kha tlawmpal te kha share ka duh le a pakhatnak ah mino hi hika i tam deuh hi kan a ṭhangmi hi an um i ma cu Kawlram kong hi tam tuk an thei lo le mah tikah hi bantuk kan kal tikah research te pawl hna an tuah tikah Kawlram kong hna kan van theih le zaangfahnak le khi zawnruahnak khi an ngei deuh le mah cucun boot kan tuah le mah kha Victoria Camp an air strike in khi vanlawng in an van kahnak hmanthlak pawl hna kha kan piah i mah cun magazine pawl hna kan van piah tikah minung tampi nih bia ka halmi cu zeitindah kan in bawmh lai a kan ti, zeitindah kan in bawmh lai? Kanmah Laimi le Laimi har har taktak in he di donation kan i pek i natein ra international pi nih khin bawmh a kan duh hmanh ah bawmhnak hmanh khi an thei lo timi kha pakhatnak kan thei le ka timi cu Pu Zo Tung Hmung business card kha ka pek ka pek i mah ah hin rak sa tuai u law, mah hi bawmhnak si ka ti. Mah i cun ho pawl dah an si ti si cun religious i freedom in international in khin maw a bawmhtu hna an um ma cun um refugee lei a bawmhtu hna an um ma cun Afghanistan lei ram a buainak kong lawng pe kan theih cu nan nih ram a buainak kong kan thei lo e an ti le ma tikah Thantlang nak siseh kan Kawlrampi an khang an buainak hi uh a fawinak cu kanmah Facebook lawng ah kan i hmuh hna mu khi vawleipi in news in uh, khi uh, zei kan ti hnga an thei tuk rih lo le mah tikah khan mino pawl nih khan networking ah kan hman i uh, mino nih khan mah kha kha distribute kha tuah e te le mah hi uh, international pi nih khan theih ding in khan mino nih khan tuah khawhnak chance kha a um ti khan ka hmuh le mah cucun uh, business card te pawl hna kha kan rak ratnak cio in khan kan i put khawh ahcun a ṭha chinchin. Ma cucun um, ma cucun networking kan ti tikah kanmah ram bawmhnak ma cucun khi atu kan ram a har tuk tikah tanghra hman a kai lo tangriat in siang kai ti lomi hna kan um cu mu tanghra a kai le tu tu cu international cu general language cu English a si tikah Mirang holh cawn duhmi hi an tam tuk le a cawn a cawnnak man khi an thei lo ma cun panel tuah lio ah pakhat Kachin nu nih a chimmi cu ngaihchia ngaimi cu Mirang holh cawnnak kan tuah ti pakhat nu te nih ca ka kuat i ka cawn kho ti lo ee khi ralhrang nih an kan kahnak kan tli kan zamnak ah hin khi schedule zong ka zul kho ti lo ee khi kei cu ka chuak lai a ti ka bantuk kha ka bantuk pawl hna kha zei ka ti hnga Mirang holh cawn duh tukmi pawl hna kha hika lei in khan a cawn a bawmhtu hna an rak ummi hna kha kan kei le bang cu ka va kal hnu lawngah ka theih le mah bantuk pawl lai kan kan fa le hmailei ca i kan nau le hmailei ca i ca an cawnnak ah siseh ma cucun uh, mah kha mah RF submit kalmi networking i khi a ṭhatnak mu ma cucun State Department ah kan kal lio ah khan an chimmi cu um, bantuk mino nan rak ratmi hi a ṭha tuk ti a ruang cu atu i magazine kan rak putmi hna kha an rak hmu bal lo ti an rak hmu bal lo kan kan va piah lawng ah khan an va hmuh uh, kan va piah lawng kha an va hmuh tikah khan hi bantukin mino nan rak rat i information nan kan pek peng hi a herh an ti kanmah nih cun tuk hmanh sehlaw information kan theih lo si ah khan cu kan in bawmhnak kha a har tuk an ti le ma cucun uh, Kawlram he hi bantukin an in tuah to mi mu uh, zei ka ti hnga uh, a kan yetsat tuk mi kan biakinn a kan khang kan uktu hna a kan uh, zei ka ti hnga a kan hnawhsat mi vialte hna kha te le uh, mah vialte pawl hna kha zei kan ti hnga uh, kan in zoh sawsawh lo mu bawmh ning in khin kan hna kan tung peng kan mit kan au peng ko e zeitik hmanh ah give up hlah u ti khan a ti mah ruangah khan uh, hiti hmailei kan nor chin i uh, kan give up lo si ah khan cun a donghnak Min Aung Hlaing cu kan kan tei hrimhrim ko lai ti ruahnak kha ka nei i anmah State Department zong nih khan uh, mah ruahnak ti kha kan cheuh ta kai lawm. Hmm. Nan van chim nan van chim cio le ho chim mi ve a ṭhat cem van ti awk a ṭha viar e. Si ka ne kan i lawm tuk si. A rak kan zohtu mipi zong tu zan hin tam taktak yo nan bia ngeih hi a a hlawk an ti tuk. Si si kan i lawm taktak si. Atu na hon chimmi chungah khan keimah hna hi ca siang cathiam ca ka rak thiam ko nain siang ka rak kai ṭhi ṭha lomi hi khi hna pawl ruang pei si ko hi timi kha ka van i fiang le mawh kaa phurh tawnmi hna kha ka van i phurh ṭhan lo. Sual ka van puh ve hna phot ka van si phot sehla a ṭha taktak kan i lawm taktak si a ngaih cim lo bak si. Siacun hika hin a kan van ngai ṭhan lai i Salai Zolian Bawi kan van sawm lai i Salai kha keimah nih kaan chapmi hna si mu tuzan ah khan ruah zia nan van ka thiam lai. Nangmah caan siseh kan i lawm. Hello, I just wanted to share a few things that I gained personally from my trip to the IRF and to the State Department. For the IRF, Chicken mo. Zo kha keimah nih holh ka leh piak pah lai te. Let's go by a bit, bit by bit, okay? So that I get everything that you say. Keimah ka min cu Zo a si ti atu IRF Summit i kan va kalnak tlawmpal mo ka experience kha tlawmpal ah kha makhat chim ka duh ve. For me personally, I learned so much from our trip. I learned, like our peer said, I researched about the Burma, the situation in Burma, and I learned so much. And when I talked with other people in the IRF, I learned that we had a similar situations, that we had information to share and help each other. Um, maka RF Summit ka va kalnak thawng hin an chim cio bantuk in khan ka kal hlan ah keimah tein Kawlam ah zeidah cang cuahmah timi hi theih duhnak tampi a ka ngeihter i mah lengah khan research tampi ka tuah tikah hin zeitluk in dah kan rak har timi le kan tuarmi vialte kha tampi kaa fiang chin. I a hmun ka va phak tik zongah hin kanmah bantukin kanmah Kawlram lawng si loin vawlei cungah kanmah bantukin harnak tampi rak tuarmi an um ve ning le zeitindah kan ṭanṭi dih ahcun mah hi thil pakhat kha a chuak kho ko lai, a chuak kho ko lai timi zong kha kaa fiang. One of the people I met was a person that publishes booklets that tell stories of persecution and how they help them, and like how they would go into their land and rebuild buildings, homes. And I told him about our story, and he wanted our story. He wanted to post it on their bulletin as well. That's why I left a booklet with him. That's one example of how sharing our story can help each other. I maka ka va kal lio ah minung pakhat ka tonmi cu a booklet te te khi midung mi harsatnak tampi a tongmi hna an tuanbia pawl cauk in ṭha tein a chuahtu hna le mah an chuahpiak dih hnu hna ah an ram ah khan a rem caan an va kal ti i ti inn an hrawhmi vialte va sakpiak ṭhannak cun an ram a si khawh chung bawmh ṭhannak a tuahmi pa he khan kan i tong e i mah kan i ton ahcun kanmah kanmah sining kong kha ka chimh ve i cu tuanbia ka chim tikah khan i cun kanmah i kan cauk te zong kha pakhat kha ka pek chih i mah pa nih khan a si khawh cun mah nan ram ca hin zeitin dah rian kan ṭuan le hmailei caan ah cun dah kan bawmh khawh ve hna lai timi hi ka hin a ka rak tuaktan lai a ti i cu lengah khan anmah an group an team i bulletin board te thawng an thanhnak ah khan ka rak tar chih lai a ka ti. When we went to the State Department, I felt very reassured and I gained confidence from what they told us. Many of them, oh, go ahead, sorry. Okay. I State Department kan va kal tikah khan te Kawlram kan sining kong ah kan lungruahnak le kan thinphannak vialte khi kan va kal hnu hna i upa vialte bia kan ruah dih hnu hna tikah khin hnangamnak tampi le ralṭhatnak tampi zong a ka pek ṭhan. From what they told us, they have so much experience in Burma and they are paying so much attention to it. So that's why I felt reassured that the greatest country in the world, the United States, cared about our people. E mah kan va kal tikah ka theihmi cu mah ka ai bia kan chimtu le kan va chimhmi vialte hna hi Kawlram ah rak phan ciami lawngte an si an zapi tein i Kawlram kong hi kanmah kan ruahnak leng in tampi zong an rak theih i an theih lomi vialte theih ṭhan dingah khin ready peng an ummi an si i zeitin dah kan in bawmh khawh hna lai timi khi an tuaktan cuahmah liopi le aa ready mi lawngte an si i vawlei cungah ram ṭha bik kan timi USP nih mati a kan dirkamh ti ka hmuh tikah hin cun kan hna ngam tuk. That gave me a lot of confidence and motivation to keep working hard for our people. And I highly recommend the members of our community, the youth especially, to get involved and work hard for our people. Thank you. I he mah US nih a kan ṭanpi tik thei tikah hin ka chim cang bantuk in ka hna a ngam ka ral zong a ṭha i cu nih a ka cawnter mi le ka mino ka hawi rual hna sinah chim ka duhmi cu kanmah ka mino vialte hna zong hi hi bantuk kan ram a ton lio caan ah hin a pakhat le pakhat thazaang chuah in ṭang rual ṭi hna usih law ti kan tuah khawh tawk tein tuah cio hna usih kal umnak ding kal cio hna usih law a hi pi teinak kan hmuh te ko timi kha chim ka duh ka lung. Ah, kha tuzaan i an bia chimtu mi dihlak ca khan kan dihlak an pei van beng ta usih law a rak kan zohtu mipi zong khan nan pei rak beng ve rawh. Tuzaan kan ruahmi zeitluk dah ṭhat timi kha nan van i fiang chinchin cio lai. Minung pumpak pakhat nih a tuah khawhmi thil a rak tam ning. Cun zeitluk in dah rian kan neih ti i hngalh i kan ram dothlennak caah kan ti khawhnak tawk zawn cio i anmah le lam le sul cio i an hei tuahmi thil nih zeitluk in dah thil ṭha chuahpi timi kha mu tuzaan ah kan theihmi thawngṭha lawng te hi kha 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 an hon si hna i khuaruahhar an si. Zeitluk midang sin i kan thawngpang va chim a rak biapit ning, theihter a biapit ning si. Tuzaan ah a rak kan zohtu chungah mino tampi nanmah bantukin khi kanmah Laiholh hmanh a thiam ti lomi zong tampi an um ve ko lai dah tiah ka ruah i hi hna pawl zong nih khan atu zan bantuk i nan van kan chimh ruahmi hi i cawn ding ah khin thinlung put zong tampi a neimi an um lai ti ka zumh i a hlawk taktak a ṭha taktak tuzan nan van kan ṭhutpi mi hi a si ahcun update te kan neihmi tuahnak caan van si ta sehla update kan van tuah khawh in bia kan van i ruah ṭhan hna lai. Pu Van na nei maw na van chim sat ko. Neih dawh hlah maw na si lo tu hi. Na duh sah ngai le na neih caan ah cun na rang tuk ko. Ah, ka nei ka nei ka internet lai a tla le Ka buai kho tuk le siseh a dang kha cu a hnu ah ka chim te la update lawng si la le Pu Peng Za Peng Za Thang Tlangrua Brisbane khuasa dollar 100 cun Pu Lal Lal Lian Mawi Hakha Cawbuk Thantlang Tilim operation caah dollar 500 kha zapei beknak he van lawm ta usih kan i lawm tuk. Dollar 500 cu a nep lo mu. Lai holh cun ngaramh kan ti kha. Na ka tei den. Ah, Pu Alek, sawmphu na si lai maw? Na nei maw? Si e, zia zan chiar na ka sawm le nai hrawng hlang ka nei lo hi voi khat hman. Ka nei hlei zong. Ka nei lo timi zong ka update si ve ko cu. Yeah, update tuah caan si cu. Kan neih lo mi ka update tuah. Update tuah caan si. Cun Patum patum cu ka sawm ve lai lo tuan ah khan ka sawm ve lo le maw update tu update tu ka sawm ve lai lo le kei pakhat te ka nei i kitchener i ummi Pu Khen Yap te chungkhar nih Bawi Chuah nu le pa an ti hna i 150 Thantlang dirkamhnak caah an van thawh. Pei van bengh piak si kan i lawm tuk. Pathian nih let tampi thawn chuah hram hna seh kan i lawm. Dr. Bawi nangmah caan. Yeah. Sang Family Sushi ti zahan ah khan an thawh cang. Zahan ah khan zathum an thawh cang. Tuzan ah zahnih van chap ṭhan i mu. An ti hi mani tang taktak ti dak si. Cun Lalhmun Thu Tlangpi dollar 150, Thawng Hnin dollar 100, Peng Thang 100, Mangvel Ceu Tlangrua a si. Voi zan chiar te tu a thawh rua ka ti ni hi 100 a van thawh ṭhan. Cun Stony Van Biak Cung a si ni hi khuacaan a van thawh caan ah hin uak nawn uak nawn a van thawh pengmi si dollar 500 a van thawh ṭhan. Le kutbengnak lawmhnak langhter ta hna usih. Ci le ci update kha atu hi kan herh chin lengmang voidang kan herhnak hmanh khan tu hi Thantlang khua dirhmun a sining cu mitthlam in hei cuanter khawh a si lungthlam in hei cuanter khawh khi a si i tulio ah khika hrawnghrang ummi khuate hmanh khi um awk kan hngal lo an ti tu hi anmah lan umnak cio ah ningṭin thlacamnak he caan an hmang cio hna ti kha hopaoh nih kha cu kan ruah khawh cio ding khi si i vanchiat sual a si ahcun mah le umnak zawn cio kan zeipoh a tong khomi dirhmun ah khin an dir. Le kan ralkap hna nih hin an ṭih hlei hna lo kha an ṭih bak hna lo i hi anmah nih hin an nawr chih thluahmah ko hna an nawr chih an nam chih tualmal ko hna tu ah hin kan theih ning ah le kha cu tluk cun kan ralkap hna hi an ral a ṭha an hriamnam zeitluk in ai thlau ti cu zeitluk in ai fiang ko hi bu hin an ṭih bak hna lo hi a thi zong cu an thi taktak nin chun ah hin official confirm awk a ṭhat lo caah khan kan chim lo thaizan le ah khin official tein chim awk ṭhat kan chim te lai i a kan liam tak mi zong an um ti kha cu kan chim khawh te sinain official a si lo le kha kha zeipoh a tong kho dirhmun kan si kan ralkap hna ki atu bantuk dirhmun ah khin an um i Thantlang khua i a ningpi hin ralram ah a um i atu kanmah cio zong hi ralram ah a ummi lungput in kan put a hau ti hi Vaurawng tlang ah hin zanchiar te kan au i atu hi an i 40 le ni kuanak December thla dih lai khan an thok i atu tiang hi Thantlang khon kanmah kanmah lei in mipi lei zong an hriamnam a tla peng ve an an puah peng ve hna an phomh peng ve hna i anmah lei a kan phomh peng ve cu de bak cun atu i drone i drone bak in an an phomh ve hna ni vanlawng he te khan ki lenergy timi hriamngan he khan an phomh an phomh taktak khi si ko Hi bantuk ral hi cu i kan mang hmanh in kan rak manh bal lomi khi si i atu ah hin a cang taktak mi khi si. Movie si lo, i yoshin a si lo, a taktak bak si. Minung a thimi zong hi i movie kan hmuhmi bantuk si lo, a taktak bak khi an si. Cucaah movie zoh i ticket zei maw sang nawn kan va pekmi bantuk khi si lo tu cu. Atu hi cu nunnak caah an thihnak an nunnak caah le kan ram kan miphun atu kan kan theih cuahmah mi kan biaknak kan nunphung tiang a nun khawh nak hnga ding ah khan movie ticket bantuk si lo atu biatak tein cawl a hau i a lung a fim khua hngalmi cu zan chiar te zong tangka an van thawh tu ahhin atu zan chiar te van thawhmi nan um len kan i lawm taktak a sunglawi tuk upatnak kan pek hna cucun a van thawh lengmang mi an tampi i atu hi khika kan nau le zong nih van thei ve u law mino lei hi kan in hlam ngai ngai hna le tuzan atu bantukin a rak active taktak mi kan rak theih liam lo mi hna nan rak um mi zong hi kan van i lawm ngai ngai le thazaang tampi nan kan pek chin chin le hi nung hmailei zong a sawm zong kan in sawm pah ṭhan lengmang hna lai kan in theih hna pah hna lo ca khan si le hi tluk kan active mi kanmah vaurong team nak hman active deuh mi nan rak si tin mang hna hi kan kan rak thei ve lo le atu ah khatluk khan lai cawl in kan cawl le kan nih hi kanmah kan i lunghmuih ngai ve asinain nanmah pawl cawl ning kha tuchan chanthar cawl cangh ning khi si le kha kha ai dang ngai ngai kan nih cawl kan nih varong team hi kum hnih ti awk tu ah hin tlang kan au cang ti hin zan chiar te fundraising kan tuah i million pathum reng lo raise kan tuah cang tu in kan dothlennak caah hin over 3 million atu hin kan kan chuahpi cang i cucu ai hmang cang le cucu mino leikap hi biatak tein thazaang zeitindah mino hi reach out kan tuah hna lai ti hi idea kan chuah lengmang nain kan thei bak lo le tu tiang cu mino leikap hi cu ki kan ti kho bak lo upa nu le pa deuh lawng tein tu tiang kan kalmi a si i hi tiang hi kan phan cang le kan dothlennak ah tu ah nunnak a liam cuahmah mi hna ni chiar te ani a kan liam tak e an kan timi hi mino tete kum 20 hrawng hrang lawng te an si ko le cucaah hika lei kap kan mino pawl nih hin biatak te in khua nan ruah i an kong an lam hi chim ding ai nan chimpi hna zong cun chawva thazaang siseh biatak te dirpi tanpi ve an hau ti te hi fak deuh tein kan ruahpi u law cucun tuzan ah atu bantukin nan van chim cio mi nih kan thazaang tampi a kan pek i hmailei ca ruahchannak zong tampi a kan pek i vanlawng an kan kahnak tindah kan i kham lai tindak putum i van chim i ti hna zong kha tu ahhin cun ve kan thiam ning cio saduh kan that le tindah kan i kham kho hnga timi kha mu le a ruak kan theih lo cio lo mi si cucun kan biakinn te hna an kan hrawh piak mi te hna zong hi a a poi tuk ti pin hi kan i kan ti khawh mi um ti lo nan nih cu a poi tuk ti sawh ti lo khan a poi ning te khan a taktak in thil sining kha rian a ṭuan khomi nan si i ka bantuk i channel tete na kan on piak mi kha kan miphun dihlak caah tlawmpal te i a va si khawh taktak rih lo hmanh ah ruahchannak pelpawi te nan kan neihter mi hmanh hi tu lio ahcun kan stress dih hna kan miphun kan dihlak ten kan stress a bik in refugees le IDP dirhmun a dirmi hna hi an stress tuk i rawl ei awk an neih lo zan an hngilh khawh lo khi phundang siseh ral an kan tei timi le khua le ram an ngeihmi an stress tuk hna na tu bantuk te i mino hna nih thazaang peknak bia nan van chim mi tete zong hi anih caah khan an nun khua sau deuhnak nikhat ni hnih cal ca khan a ṭhan van ṭhahnem dingmi khi si. Cucaah cun thazaang pek cio kan hau. A biapi tuk mi rian nan kan ṭuan piak caah kan i lawm tuk ti te kha ka van ten ta duh kai lawm pumbuai nangmah kut ah caan ka van chanh ṭhan. Na chimmi kan thei kho lo. Hmm, kei keimah nih awk nih ka theih cu keimah nih theih ding ka chim ru. Sorry si ka mi. Phone phone ka deh pa nak an do ka vai von lengmang ve ko cu khimin. Ruah zia tu rak ka thiam ko ne. Ti awk tha. Siseh kan i lawm taktak hi kan pu Van zong seh pu Alek zong siseh kan farle tete nan cawlcangh ning zoh tikah an lunghmui tuk lai i hnu deuh tu ah comment nak tete kha pek ding ka van sawm ve te hna lai i caan tu kha kan van kalpi ṭhan rih lai. Ka cu atu cu putum kha kan dihlak nan van chimmi tete van fonh in tlangkawm deuh in a si herhmi te van peh ṭhan rih ta seh law ka van sawm ta rih lai i amah caan van pe ta rih ning. No, Ka no na miu ve a keimah bantuk bak na si ve ko ka. A si bak ve ko he. Se kan i tluk. Dr. Boy vai kan fanau le pi tha tha na chim hna i mah khakha thazaang ngaingai si. E, kan fanau le hi biatak te an cawl deuh hi biapi ngai tiah ka ruat ve i ka lawm ngai. Thil pahnih pahnih pathum hrawng chikkhat pa ve vun chim ka duhmi cu Esther nih zeidah kan hal bia kan chimnak ah zeidah kan chim timi kha point pakhat a vun chimmi kha atu i pastor an thah biakinn khangmi hi crime against humanity le war crimes a si tiin rak kan ti piak tiah a timi kha tlawmpal te vun chim ka duh. Rohingya kong hi tahchunhnak la ko usih. US acozah nih atu Biden administration nih hin Rohingya hi crime against humanity le genocide tiin a ti cang. Cu tikah atu hi international court le court a dangdang ah hin tazacui kha kan thei bikmi cu Gambia kha si a dangdang zong ti an i tum cuahmah. Kha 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 mi online caah cun vei ah khi luri kho ngai dingmi thil a si. Kanmah zong Rohingya bantukin an kan hrem ti cu kan ti lo nain i war crime le crime against humanity kan si ve ko. US nih rak kan ti ve ti kha kha kan timi kha si. Nan theih bantukin Rohingya hi US cozah nih 1.9 billion kha kan ti cangmi kha si. Khareng lo kha a bawmh cang hna. A bawmh chap rih lai. Kha khatluk khen zeicahtiah US cozah nih hin a zaangfah ngai hna. Khalam kha pakhat cu a si. Cun aho nih dah vun chim? Oh, mah sung maw aho nih dik State Department kan tonmi hna kong kha an vun chim i a ṭha ngaingai. Mah ah khan State Department cu nan theih bantuk in ngai chia vun ci ṭha na pi kha si. Mah ka khan bureau tete khan ngei hna. Department tete kan tonmi hna hi pakhat cu Office of Religious Freedom ti an ti. Mah tu cu cozah bak nih a tuahmi a si. Mah mah cu le cun refugee lei a tlaitu refugee kan ti tikah kan meh Chin miphun hi US luhnak lawnglawng kan tuak rua tiah ka ruat a si lo. US acozah nih hin refugee kong ah hin phun hnih in a ṭuan. Phun khat cu US luhnak admission a si. Mah nakin tam deuh a tuahmi cu Protection and Assistance Department nganpi um. Mah hna nih cun ramdang a ummi tahchunhnak ah Mizoram mi nih Thailand mi refugee hna kha protection huim hum himnak kha va pek lai assistance bawmhnak a pek lai phaisa bawmhnak kha mah kha si mah hna kha kan va tonmi hna kha kha si US luhnak kong kha si lo cucaah cun refugee kan ti tikah hin hika i India zammi hna Mizoram Thailand zammi hna va bawmhnak kong le humhimnak va pek kong kha mah kha kha kan va tonmi hna kha si. Cun kha i State Department nih lu kha kha khetekhen va lu sawsawh kha ngah lo i pakhat khat nih khan vun chim tuah u law ti ka duh ngaingai. Security kan luhnak kong pawl kha mu mah kha aho nih dah vun chim te lai. Emily nang nih maw na vun chim te lai mah bantuk thei zong khi san a tlai ngai cu tahchunhnak ah ID hna a ken lo ahcun luh ngah lo cu mu kha bantuk tete kha last name le first name a hman sasai lo ahcun kir bak a si ko kha bantuk tete kha kha Emily nih kha tlawmpal vun chim te salo ahcun khati i State Department ah khan refugee le tlaitu cu political section an um politics a tlaitu ṭhan ah mah nih an kan chimmi cu ni thaizing bak ah khan Min Aung Hlaing te sanctions kan tuah rih hna kha an kan ti politics lei a tlaitu an um cun a dang cu misual misual hremnak kong a tlaitu bak mah kha anmah cu an um i department pali bak kha an kan tawn i an i lawm ngaingai thaizing kip tu hi ram hi tha selaw mi online hi a hram bak i bong si selaw ram hi zeitin na kan ser lai ti khatiang khan ni khan rak tuak cu State Department pawl kha cutikah kan fale an mui an vun hmu hna tikah khan atu lio dothlennak lawng si lo hi ram a vun that bak ahcun nanmah nih dakaw ram nan ser lai hi te kha an vun ti hna i ah kan ti cun anmah US acozah federal i rianṭuannak ding caah cun State Department ti bantuk nan ṭuan kho ve kan ṭuan khawhmi nan ṭuan kho ve amah belte intern kal a hau i an ti i mah zong cu intern tuahnak kong kha nizan ti ni khan vun ka kuat mah zong cu kan vun thlah te lai cutluk cu mah US cozah kha an i lawm an i lawm ngaingai i. kan kan fale atu bantuk caan an pekmi kha a phu ngaingai ti kha vun chim ka duh. E Pu Mawi zeitin aa rem lai maw? State Department nih va luh ning pawl kong kha maw? Kha kha minute pakhat hrawng ahcun foi te an chim ko lai ti cu ka zum a rau lai lo. Reme reme chia em li nih ma chim lai ma kha. Nangmah nawl si ko. Na ning poh kha oh zeitluk in dan strict timi kha van kan chim law. Oh. Oh, si a sau tuk lo na te khan tuan te khan Pu Zo nih khan nan ID ning nan ID i nan min um ning te khan nan ka kuat la ti nan first and last name pakhat tha ti nan ka kuat la ti le kan kuat ti le a van chim ah khan cun ka thin hna phang pa a chim dan ah khan cun an chiat tuk la le nan ID khan nan chuah cia la a ti cho nan ID khan nan i chuah cia la nan va lu khan security nih security pawl khan um la le nan bek zong khan check dih la le har lo a mi ka ci ken hlah u bantuk na kan ti te khan ka thin phang pa cu ka thin phang pa ti khan kan va lu khan cun a tluang ngai ko ti ruang ka ruah a ruang cu kan kan min te khan kuat te khan first and last name kha tha tein um cang tikah khan kan van luh pah khan kan ID cio te kha kan piah hna macun kan lut le kan thil pawl kan thil kan i kenmi pawl kha an scan dih le mah kha khan kan lut kho ko kan ruang tein kan lut kho ko ruang cu ID ah khan tha tein kan min ummi first and last name te kha a tha tein kan pek ko ruangah khan a tlamtling tein kan lut kho kan dihlak in. A luh ning cang te kha mu Emily midang ca zong hmailei ah theih awk ṭha. A luh ning cang kha nikum ah khan Senate le House ah khan cun kan luh ah khan security check voi khat te lawng nin tuah hna kha a tluang ko cu. Atu kha cu kha lawng lawng ah lo kha mu. Kha vun chim tuah step pakhat nak kha zei di si step pahnih nak kha zei di si. Nikum i kha ka kal lo ruangah khan Atu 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 tan ta kha kan hal mi se tu tan ta kha. Ah, tu tan ta maw? Oo. Department lu ning kha. IB a kan hal mi le bek a kan check mi kong le ma cun kan kan hngah kan hngah tlawmpal kha kan hngah pah hna ma kha kha si le ma cun kan luh ah khan minung pakhat nih khan a van kan auh ta hau kanmah tein kan lut kho lo kanmah tein duhning paoh khan building ah khan va luh khawh le va kal khawh si lo minung pakhat bak nih khan tour guide bantuk te khin a rak kan hngah a van kan auh le a van kan auh ah khan kan dihlak te khan ti khan zulh i ma kha kha minung pakhat kha zulh hau mah lo cun luh khawh si lo. Kha a tling ngai ko ne Pu Moi minute pakhat ah ka vun dih ve ko lai. Step pahnih um. Step pahnih um. Emily nan luh hmasa nak kha security check a si kha mu. Tiko security check a si ma ka khan an in check dih hna. Kha ma hnu ah khan ma check nak zong ah khan anmah State Department i kan ton hnga ding mi i pakhat pakhat a rak tum. I amah i security set i check lawng kha za lo. Mah kha a check. Mah kha security pawl zong an um. Kan thilri kha kan luhter dih hna, kan min ning khan kan check. Step pakhatnak. Step pahnih hnu ahcun mah kha a leng ah check hnu hnu ah khan a chungpi kha kan va lut. Atu i Dr. Boy na vun piahmi pi kha flag a tampi umnak kha mah kha counter pi cu si reception counter pe si. Mah ka khan kan ID kha kan chuah rih i kan va pek hna. An check ṭhan rih. Mah hnu ah khan khat te khan kan pek, khat te kha kan min he. Mah zong cu kanmah tein aw mah pi si cu a hnu pi hi hi mah a chung si cang. Flag ngan pi hi a tampi hi. Mah ka khan counter pi khi a hnu nan hmu ko lai khi mah ka khin kan va kal i mah ka cun pakhat kan ID kha kan pek ṭhan i ahcun pakhat hnu pakhat kha ahodah nan si timi kha an kan cham ah ID pi kha an kan pek. Mah ID an kan pek i mah hnu ahcun atu i anmah bak kha an rak ṭum anmah bak escort an kan tuah. A cung tiang kha zeicahtiah vunci vialte an umnak na ngaihchia vunci zong umnak zong cu a si i khatikah khan mah kha hi a chungah khan meeting kan ṭhu. Kan dih tik zongah khan an rak kan thlah ṭhan rih hoi. A leng kan chuah tiang kha khatakhin cun kan kan IDP kha an kan pek mi kha mah zong kha kan pek ṭhan hna. Cucaah cun State Department kal nan duh si ahcun Senate le House bantuk kal bantuk a si lo step pahnih um. Step pakhatnak cu security check si. Step pahnihnak cu ID kha ṭha te check ṭhan nim nim ṭhek tiang kha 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 i pek dih khi si timi kha step pahnih um. I MLA timi kha a hman a biapi bik mi cu State Department appointment nan lak meeting nan tuah tikah khan nan last name le nan first name le nan ID kha biafang pakhat te kha kha a vei lo sual si ah khan cun kha cu kir kha si ko. E mah te kha hmailei ah kal nan duh ahcun san a tlai hnga maw ti bia kha si. Ka lawm Pu Mai. Ah, se a stick cu stick lo awk tha lo e sinan nanmah kha mi tha lo te nan si caah khan nanmah caah khan cun stick le tik lo khum ti lo le mu. E mi tha mi tha caah khoi ka hmun kha palhnak um lomi caah khan cun ti awk um lo i thil hi an nih cu putum stick lo awk tha lo cu kanmah hrawnghrang khem Laitlang hrawnghrang Kumaing keih hrawnghrang Kawlram ralhrang pawl le bang cu a herh lo mi an check cu hi atu nan va luhnak pi cu an i ralring taktak cu hau ve tikah khan a zei an stick bak cu hau ko lai an stick bak cu hau mi kha si hi ka kanmah vaurawng le bang cu duty cio si la Dr. Bawi le Pu Van nih stick tuk ding min si a herh lo zong mi check hmang ding phun in um ve ko lai Pu Van le bang cu herh lo ah hetchet tiah mi biahal phun a la lai lai sau taktak nan rau ha chin Malaysia Malaysia stick tuk mi si kha nangmah Kei lam cu ka tha lo mu ludu ludu ka hei ti ko ngai siseh tuzan lam kan biaruah kha a tha tuk i biahalnak zong in siseh law Pu Van vei ah kan zoh hin na um thiam ti lo vei na sia herh tuk cang ca caan ka van in pek lai. I hal na duhmi hna zong hal pah chih khawh siseh law thazaang peknak bia zong na siaherhmi te zong kha van chim pah ko law nangmah tu kha caan ka van in pek lai i. Ah, caan pek na ka thiam tuk Pu Mawi. Mah caan do Pu Mawi kan ti cu na molh pah nain mu. Kha siselaw tuzaan ah ah a sunglawi tukmi bia nan van kan ruah i kai lawm tuk. Hi ka chunmang a tling bantukin ka ruah. Kai lawm taktak ka si. Cu lakah cun a tawinak tein ka van ti lai i uh, State Department nan va ton hna zongah midang dang nan va ton hna zongah US nih kan i lawm tuk tiah an kan ti tiah uh, Putum nih a van kan chim i US hmanh an i lawmh ahcun tuzan caan ah nan bia a theitu le hika i vaurawng i a ṭhumi vaurawng nan pa le hi kan i lawmh ning hi a mak kan i lawm taktak khi si. Kan dothlennak hi zeitik ah dah kan tei te lai timi hi uh, capo biatak in ka rak chimmi cu Laimi nih comment kan thiam tikah kan dothlennak kan tei te lai ka ti. A pahnihnak ah kan mino hna an thawh tikah dothlennak kan tei lai tiah ka ti. Naite ah Laitlang ah ka tlung. Mizoram IDP le refugee pawl ka va ton hna. Kan pale sinah bia ka ruah hna i Lairam kan ser ṭhan lai ka ti tikah timi bia ka chimh hna ah hin kannih cu Lairam sertu kan si ti lai lo. Kan mino hna hi Lairam, Chinram a sertu an si lai tiah ka ti i US cozah nih ram sernak tiang zong in bia an in ruahmi hna an thinlung i a ummi nanmah hi nan si te lai an in timi hna ka theih tikah khan US cozah tluk dengmang ka si ti zong kha ka van hmu i kai lawm taktak. Amah belte hika zawn te ah cah kan duhmi hna cu atu nan tuahmi te hi pehzulh tein kan tuahpiak peng u ti kha cah kan duhmi hna si. Cun tutan ah mino nan i tel a ṭhatnak pakhatnak ah a ṭhatnak cu State Department nan va ton hna, tutan ah nan va tonmi, nan va tuahmi vialte hi kan miphun sinah ṭha tein chim khawhnak le kan miphun zapi nih kan theih khawhnak hnga ding caah vaurawng buantual in sawm awk nan um a pakhatnak mu. Tutan nan vai telmi a ṭhat tuknak mino nih nan chimmi mino sinah nan chimmi a ṭhat tuknak kha a pakhatnak ah cucu si. Cun kan miphun caah a ṭha tuk. A pahnihnak. Cun a pathumnak ah cun nanmah ca hrimhrim ah hin a ṭha tuk. Zeitluk in dah nan i chap lai i upa sin biachim siseh, nan ruahnak zeitluk khin dah tutan nan tonmi hna chungin nan ruahnak a vai chap lai timi ka zoh tikah khin kai lawm tuk phah lo tein pehzulh te tu in hong kan ṭuanpiak peng ko ti kha cah kan duh hna. Tuchun ah Chim thlu awk cu a ṭha lo nain hika lei in confirm taktak cu a si lo bu ah thawng kan theih ning ah keimah ka tupa zong nanmah ṭhi te a nunnak a liam. Thantlang atu lio kahdohnak ah cucu tuzing khan keimah zong zingka tein ka buai i cucu nihin ah hin nanmah ṭhi tete Ralhrang hmai ah an dir, ralhrang an do. Nunnak Bawipa nih a hlanhmi hna pakhat te he an do. Cucu nihin ni ah hin kan mino hna nih hin i fiang usilaw, tuzan ah hika vaurawng buantual ah nan chimmi lawng si loin nan phaknak kip ah mino hawi sinah social media maw zei bantuk nan thiamnak paoh ah khan hihi nan tonmi hna le kan miphun nih kan ton cuahmahmi hi mino thinlung ah a karh khawh nakhnga ṭuanvo nan nei ti kha nan rian ka van in khinh chap hna. Siselaw ka bia sau sual lai nan cungah kan i lawm tuk. American cozah hmanh ai lawm si ahcun kan nih chinchin cu kan i lawm tuk hringhran tiin ka bia donghter rih ning law kan i lawm tuk. Ka Pu Mawi kai lawm. Tha tuk Pu Van. Tha tuk kan i lawm. Siahcun biaruah a nuam i caan tampi kan nei rih. Ṭha i kan van sawm ta lai i hika a ṭhumi nih hin ṭha i hi nan van thei tuk lo kho men caah khan ṭha i hi dawh la dawh hlasak le thiam kan i bochan taktak ti hrawng ka hin cun biatak tein Pathian zong nih a hman cuahmah mi hna an si. Amah nih hla van in sak piak ta hna seh law ṭha lai ṭha i na van tlamtling ahcun. Siseh Pu Mawi ka lawm tuk. Tuzing caan zong caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ka tu van sak dingmi cu Lairam dawh timi hla si lai. Hring in kan Lairam tuah Ti khing ring than kong fiak fa. Na thiam, na thiam tuk. Ah, na song kha na aw kha duh ning cu a thang deuh vak lo ma kha kha van remh ṭhan te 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 la. A music kha thang ngai, thang ngai ko ko. Oh. Na aw tu kha tu kha. Siseh, next ah cun ṭha cang lai. Siseh, kan i lawm, kan i lawm taktak. Na thiam thotho. Zei bantuk in nan sak zong ah hin kan far le hi cu. Nan hmur nan cip zong ah nan aw ṭha thotho ti zong ah khin kan palh kan palh lai hmur cip ah aw chuak lo lo mu seh kha vial kha van seh la. Ah, si atu cu biahalnak tete kan van i tuah pah ta lai i khati khan nan rianṭuannak kong he pehtlai IRF kong he pehtlai in khan cun a dang herhmi te um sel kan van bet chap te lai i tahchunhnak ah thil thar pakhat khat nan tuah ti bantuk a si ahcun hika hin thawng van i theihter ṭhan i update hna nan kan pek khawh dingmi rian nan ṭuanmi rian thar hna nan van chuahpi ahcun update te nan van kan pek pah lengmang ah khan mipi caah thanuam taktak ka si hnga i kha kha nih hmuah kan van i contact lengmang hna lai. Hika Solomon kha Vaurawng ah na ṭhu bal maw? Voi khat tal ka van hngal ta dawk lai chikat te. Voi khatnak si kai hi tu he. Oh, oh, oh. Site voi ah te nangmah Laitlang lei na khua ti bantuk na dirhmun kum zeizat dah na phaknak si cang? US tu hi kum sarihnak si Laitlang sining si ahcun ka pa lei tak si ka nu Aibur si. Atu ah hin Zophe Baptist Church Sunday School ah pumapi cu amah lio mi ka si ve. I vauruang tu hi a voi khatnak ka ṭhut cu si kaw. Natein hika hin nan chim cio bantukin khan kan si khawh tawk te khan Laitlang sa ah tiah rian kan ṭuan ve dirhmun cu um lio mi ka si kai. Hmm. Si Sunday School lei ah ṭuanvo zong na van nei i rian ṭha taktak a rak ṭuanmi pa na si cu mu. Sunday School rian hi rian ṭha cem dawh si Pathian rian ṭha in Sunday School rian cu. An khua cio ka theih kan duh ko an ti le la le an khua. Oh, ka van hal duahmah hna lai, ka van hal duahmah hna lai. Um. Siseh, la kan i lawm taktak Solomon Pathian nih thawn chuah chin seh kan in bochan. Pathian a duhmi zong a si ti kha kan van i fiang kan i lawm. Siahcun hika hin pa lei deuh hi kan van i hal hmasa lai i Zolian Bawi ka van hal lai nang hi atu kha Lai holh chim kha naa harh deuh lai ca khan na dirhmun zei ruang dah naa harh cucun Mirang holh khan na chim lai a herh Esther nih a herh kan leh piak ṭhan ko lai Laitlang lei na khua US na phak kum zeizat dah na um cang atu lio ah sianginn kai lawng si lo sianginn na kai pah ah rian na ṭuanmi hna um maw ti vial tiang kha van kan chim ta law Vaurawng hi voikhat na ṭhutnak maw si maw ti zong kha kan hal chih. This is my first time on here. It's been I've been here since 2008. Both my parents are Zepai. I've mostly spoken Zope since ever since I got here, or and also in school I always speak spoken English. So I was never able to learn Chin per se. Outside of being a full-time student, I am not currently working on anything. Um, ka nu le ka pa an pahnih in Zephai an si. USA hi kum 2018 ah phan cangmi ka si. I inn ah le biaknak lei ah cun Zophei holh kan hman caah khan cun sianginn ah le Mirang holh lawngte kan holh caah khan Hakha holh kha cawnnak caan ka ngeih lo caah khan mah ka thiam deuh rih lo i si. I cun can you repeat what you do outside of school? Sorry. No, you're good. I'm just a full-time student. I don't have any jobs outside of it. E atu ni kha voikhatnak a vaurawng kha vaurawng a thut si ve. E ani hi full time student a si e mah kha sianginn lei deuh hi atu lio ah cun pi bik in tuahnak lei a si ko. Mm. Si kan i lawm. Hi pakhat te nan van kan theih mi a rak kan zohtu mipi zong nih nan kan theihthiam ding ka duh. Cun hika kan van in hal hna tik zong nan kan theihthiam dingmi ka duhmi cu atu i holh kong ka si mu. Lai holh kan hon ti tikah Hak holh, Lai holh na thei lo tinak khi si hrimhrim lo. Ziah na thiam lo tinak zong khi pakhat hmanh a sawh duhmi kan i hal duhmi a si lo. Zophei holh na thiam si ahcun a cang a tha khi mah kha si ko. Kha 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 saka ziah nu bawi na kan ni a cang ti cu a si ti si lo mei. Mah kha si ko. Kha kha kan holh kha si viar ko mu kan holh kha si viar ko. Mah te kha ahohmanh nih holh kong kan i hal tikah hin khi a theithiam lo kha an um tawn caah khan khate van i theihthiamnak ning kha van chim ta ka duh. Asiahcun kan i lawm taktak. Si, Aibur, Zephai an si. Siahcun nubawi nangmah seh va ruangah na ṭhu bal rua ka ti le voi khat ṭhutnak maw voi hnih ṭhutnak maw cucun na khua tete zong cucun na sianginn kai atu zei rian dah na ṭuan pah na kai pah in timi te van kan chim ve ta la. Nu bawi bawi yang sung kha ka van hal mi si a. Nu bawi pahnih kan um ve ho dana. Oh, si. Si si si. Bawi yang sung kha van si seh. Oh, atu na na chimi kha na thiam bak se. Ka cang timi kha si ko. Oh. Na thiam tuk ta kan timi se. Oh. Kei hi ka pa hi Zephai si le Vanhmung a si. Ka nu hi Khuabung a si e Zazi a si. Anmah an fanu a hniang a thang tuk si. I atu hi ka chim bang khan kan hnu kum ah khan bachelor ka nga bachelor in ka di le atu kum May thla in khin occupational therapy doctorate in khan ka ka peh chih te lai. I atu hi kum khat kum khat he rian ka ṭuan rian ka ṭuan le atu ka ṭuanmi cu sizung ah si le mobility tech timi in atu hi ka ka ṭuan lio si. Cun atu kan keimah ka kalnak biakinn hi Chin Pathak Christian Church te si le mah ah hin tu hi CE sayama ka si lio si ve. Mhm. Se Sunday school sia sia mah he kei cu ka ka uar khun tuk hna, kan uar khun tuk hna. Siseh kan i lawm taktak. Sia cun nubawi pakhat kha man ti law law ko ning kan i lak lawh cang le. Siseh nangmah nih atu i ka van halmi tawn hna kha aw van kan chim ve ko law. Si ka lawm Pu Mawi. Kei ka min cu ka van chim cang le ti ka khua cu ka nu ka nu khua he Thantlang Farrawn macun ka pa he Ti Khuang Tum macun kei he 2013 ah khin USA ka rak phan le ka phan in kum nga nak ah khan BA ka dih le atu hi cu ka um BA 2019 ah khan ka dih le tu kha cu ka umnak hi kum riat chung ka lut ve cang tinak si le ka ṭuan mi hi biakinn lei ah hin Sunday school sayamah zong ka ṭuan ma cun CCO ah hin Chin Community Service of Ohio community lei rian zong khi ka ṭuan pah le atu zong cu Chin National Day khi kan kan tuah mah CCSO nih khi kan tuah hnik i sianginn lei pawl zong kha kan sawm hna ma cucun ramdang ramleng miphun pawl ma cucun zeilo news chimtu mu departure zong kha kan auh hna le ma cun ka ka ṭuan mi hi district sianginn district ah ka ṭuan le sianginn district ah ka ṭuan tikah district nih hin sianginn hi 40 50 hrawng an ngei le mah ah khan Laimi tamcemnak hi 20 hrawng a si le mah pawl hrawng kha a herh ning paoh in khan keimah nih khan Chin Laimi kuzale ah ka dir e ma ti khan a herh ning paoh in khan nu le pa siseh ma cu sianginn le information pawl kha mu sianginn lei ca tu lio lo se ka dir le district ah ring ka tuan lio si le ma cu cun ca tete hna ka chim pa ma ti ma kha se ma cu master pe zong so kai tim ma ma ka lawm. Ah, hihi Pu Van ka pe ti la lo mu. An an rian ṭha ṭha ṭuanmi lawngte, Pathian duhmi lawngte an si. Kan i lawm taktak. Cucu kan van peh rih lai. Hika hin Emily kan van sawm lai Emily kha. Midang kan hal cio ning hna bantuk kha si ko. Uh, uh, atu ka min cu kan chimh cang Emily Vampar dawh si ko. Ka nu hi Thau a si. Ka pa hi Tlangpi. Uh, natein ka chuahnak kha Thantlang ah Thantlang ah ka chuak saupi ka um hnu ah khan USA ka van ra le 2008 ah kan phan atu hi kum 15 ka umnak si cang. Macun atu Community caah ka ṭuanmi hi atu CE lei Sunday School lei kha ka ṭuan. Mah ah khan tangka kengtu ka si. Macun media lei kha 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 ka tuah chih. Macun CCSO ah khan cun secretary ka ṭuan. Macun CYO ah khan fundraising committee macun social media kha ka manage pah. Uh, macun atu i CCSO nih kan nih kan tuah ding Chin U nih a van chimmi kha Chin nih a van chimmi kha atu hi CND tuah ding kan si le maka kha chun CNA le CDF caah khan CDF ca le mah kha khan fundraising tuah kan i tim chun ah khan rawl in Chinland Club hruainak khan rawl in an chumh la le maka fundraising an tuah la zan ah khan concert in kan peh la le maka kha fundraising tuah kan i tim ma cun atu kha siang ka kainak kha engineering degree in ka dih ka dih bak khan utility design timi ah rian ka tuan thlaruk chung ka tuan ma cun atu hi Japanese company ah ka tuan lio sele robotic design ka tuah motor an tuah i car line car line a kalnak khi ma i robot pawl khi bantuk khi siamnak han ka tuan lio si tu. Mhm. Aha. Ah, ka ka fak pi ang i nan bia hi ngai i ti zei thei lo i a donghnak lukhun ceu khi a si ko cang tu hi. Ka van chim rih ai lo. Esther kan van sawm lai. Cu cu Esther kha. Okay, kei ka min cu chim cang bantuk khin Esther Chin Par a si. Ka pa cu Hakha, ka nu he Thantlang peng Sihhmuh a si. E atu he Missouri ah khan kum natin atu lio lawlaw si he Indiana ah siang ka kai caah khan Indiana ah ka van um chung i Master of Public Health Epidemiology le Management kha double concentration in ka kai lio pi a si. E atu hi cu ICBC ah lawlaw si hi ka pum chung e mah khan interpreter ka tuan te zarhpini ah khan kanmah kan church ah khan Mirang in holh in a rak pummi Mirang pawl um ve caah khan mah kha holh leh piak kha ka tu ka bawm pah ve hna. Hi mah kha si ko ka lo. Si, a midang cu holh hlah si. Pu Alec comment comment van pe ta vai Sunday school saya mah le vei lawng te vei lawng te ti khin kei cu ka chim lai la a dih khuai lo nangmah van chim. Oh. Khrihfabu bu kha dah um viar la na chak chairman sining la nuam la ti kei hi pastor oh kei hi na pastor ah pastor ding ah cun na qualify la lo. Nang chak chairman na si kei pastor. Si, a kan i lawm taktak. Tuzan ah hika nan mui kan in hmuh hna le caan saupi ka hmang lai lo. Thim zong kai tim lem lo nain a luan ciami kum hnih ah kan Kawlram cu nan theih bantukin Min Aung Hlaing nih kan duh na loin uknak a kan chuh i kha kha bak ah khan atu bantukin mino nanmah bantuk khi ramleng ah hin in hmu zungzal hna u sila cu atu hi ral kan tei cang men la dah tiah ka ruah. Sinain a tlai rih lo. Atu nanmah bantuk American ah minung mino tampi nih kan hmuh lo hin rian an ṭuanmi hi tampi um ko. A cheu tampi hi anmah le an hmunhma cio le an si tawk te hin fan zong an kawl ko, an ṭuan ko. Sihmanhsehlaw kan i hlum thiam lo ruang ah si rua tiah ka ruah. Hi ram chung ram leng in theih dih awk in rianṭuan zia kha a van har deuh zong si men lai. Sihmanhsehlaw tu ah tu bantukin State Department State Department tiang kal in nan experience nan kan ruahmi nih hin thazaang tampi an kan pek i cucun kan mino tampi zong thazaang a pek hna lai. I hi nu hmailei ah atu kan dothlennak hi zeican a rauh lai ti kan hngalh khawh lo caah hin atu bantukin nanmah mino pawl hi thazaang van chuah chin u law nan umnak cio ah nan pawngkam cio ah si khawh chungin CAO te hna bantuk kan i funtomnak ti bantuk ah siseh cun hmun dangdang mino i funtomnak deuh ah hin biatak deuh in thazaang pek van i zuam cio u law hitihin kan dihlak tein kan ṭanṭi ahcun kan ral hi tuante kan tei lai. Atu kan chim bantukin kan nih upa pawl cu Lai Lai ṭan in a ṭangmi kan si. Dr. Bawi nih chim bantuk khan. Sihmanhsehlaw mino nih fimnak in nan kan dawi a hau. Fimnak in nan kan humzual a hau. Cu lo ahcun kan ral hi tei taktak usih law kan ram kan ser tikah khin Lai ṭan in cun ṭan awk ṭha ti lo. Ram ser timi cu fimnak in ser a hau cang. Vawleicung level in ser a hau cang. Cucaah cun atu tein ramleng ummi kan mino hna nih nan i timhlamh i ramchung ummi mino tampi a fitmi an um bantukin ramleng ummi hrimhrim kan daithlan lo a hau. Ramleng ummi kan biapi deuh ti hmanh ti usila tu ahcun kan palh lai lo. Zeicah ramchung ummi cu an cawlcang kho lo. An lung a mit, an mit a caw, an lung a caw, khua an hmu kho lo. Cucaah cun nanmah ṭhi tete kha nihin ni ah meithal tlaih in ramtang ah zan khuadei ki nan cia i ral an do i pakhat hnu pakhat in atu an nunnak a liam. Cucaah cun ramleng ummi kan biapi taktak ti kha a fiangmi si i kan daithlenh hrimhrim hlah u. Tuzan kan in hmuh hna bantuk khin nanmah zong hmailei ah voi tampi hmuh ṭhan kan in duh hna. Cun ramleng ummi kan mino vialte zong minung tampi hmuh kan in duh hna, rianṭuanṭi kan duh, nan kan humzual a hau, nan nu le nan pa pawl kha Lai ṭan i a ṭangmi pawl kha kan hnu nan kan humzual i fimnak in thiamnak in hi dothlennak ah hin kan i tel hrimhrim a hau. I atu bantukin nan i teltumnak nan cawlcanghnak thawng kan theihmi hi kan i lawm taktak, kan hna a ngam taktak. Kan in uang tuk hna, kan in chor tuk hna. Tuzan hi kai hong ṭhu khomi nanmah vial hmanh hi kan zoh hna hin atu ka chim bantukin ka tha a tho taktak. Midang zong an tha tho dih lai ti zumhnak kan nei. Thazaang ning kan pek tuk. An hruaitu hna hika putum zong a cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi bantuk lei ah thiamsang kan neihmi mi hmasa a si. Nihin ni tiang ngol lo ah kan hruaitu si. Hmailei zong ah putum zong kan zuam piak chin lengmang law hi nak thawng le cak in kan kal khawhnak hnga ding caah hin i zuam cio ko hna usih ti kha lawmhnak bia tu kha ka van chim duhmi si. Kai lawm. Kan i lawm taktak. Zan khuadei van ṭhut ding kha ṭhut zong ah a ṭhu kho ding kan si nain caan hi kal pah thluahmah i donghnak lei kap tu ah khan van kal ko usih law. A hmadung in khan kan van kir ṭhan lai i a voi khat cio kan van i hel ṭhan lai le cucun kan caan kan donghter te lai. Tuzaan ah hika hin Zolian Bawi kha a donghnak ah mipi sin ah chim na duhmi kan dothlennak kong he na siaherhmi chim na duhmi um si ahcun caan ka van pek lai i nangmah biachimnak caan van siseh donghnak nangmah caah cun tuzaan vaurawng na hon ṭhut ah hin a donghnak na caan hman si lai. I just want to say thank you for having us, listening to us, and giving us the time. And as a message, like I said earlier, I just want to encourage everyone to get involved and help each other. Thank you. Tuzaan caan ah caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Kanmah sin te zongah kan sin nan rak ṭhu ve i kan bia na kan ngaihpiak ca zong khan nan cungah lawmhnak tampi kan nei. I keimah lei in thazaang pek ṭhan hna kan duhmi cu kan zapi tein i tel cio hna usih, kan tel khawh ning cio paoh in kan kim kha tel cio hna usih law kan ral cu nikhat khat ahcun kan tei te ko lai i kan zapi tein tel um cio kha kan duhmi hna si ka lawm. Kan i lawm tuk Zolian Bawi. Pathian nih in umpi zungzal, an umpi zungzal lai. Miphun le ram caah siseh, cun peng le tlang khua mu. Cucun amah Pathian ram ca zongah pasal ṭha zumh awk tlak si peng ding kha kan saduh saduh kan in thah piak. Tuzaan na van kan telpi kan i lawm tuk. Na biaruah na biachim ṭha tuk kan i lawm taktak. Siacun hika hin vei van sawm siu law Emily nangmah seh. Na siaherhmi te donghnak lei ah. A donghnak ah vauruang nih caan na kan pek caah kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Macun Pu Zo zong kha IF Summit kong kha khi a kan si herh tuk ruangah khan a van kan chawnh peng. Ohio lei khan minung tampi rak ra te aw rak ra te aw timi kha a kan chimh peng le mah kha atu kha Chin Yu kha cu a voi hnihnak kal seh kei kha cu a voi khatnak seh le ka experience kha a ṭha tuk lai lei lai lei zong kha zeitindah ka bawmh te hna la zeitindah ka tuaktan la timi khi tuaktannak tampi kha ka ngei cang le kha kai lawm tuk timi kha van chim ka duhmi si kai lawm. Mm. Kai lawm tuk. Ah, nan dirhmun nan sining tete ka pumpak pakhat cio nan van kan chimhmi cungah kan i lawm tuk lai. Pathian tu nih in umpi hna seh rian ṭha tuk ṭuanmi lawngte nan si i pakhat hnu pakhat hnu ka van in hal donghnak caan kha ka van in pek thluahmah ko hna lai i Solomon nangmah caan na siaherhmi te mipi sinah chim na duhmi te van um seh van chim caan seh. Ka siaherh bikmi cu atu ah hin kan audience ca kha hleice in kan chim ka duh. A ruang cu an theih lo kho men. Hika hin aho cio kan si khawh tawk tein hin kan ram caah tiah caan kan pek cio ko ti kha van chim chih ka duh. Hnu in nannih kan host Paul Varang zong nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei. A ruang cu IRF kan kal hnawhchannak a ruang hi Kawlram ca kong i awareness kan tuahmi khi si. Mah IRF lawng za lo in nanmah zong nih nan tuah ve tikah hin a hleice in keimah pumpak in lunglawmhnak biachim ka duh. I a donghnak ah nan thlacamnak ah hin kan philh hrimhrim hlah u. Nikhat khat ah kan phan te la Laitlang himnak a phan tikah hin maka celebration ah kan zapi kan i tong te la ti kha a donghnak ah van chim ta ka duh. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Solomon, na chim ṭha tuk kan i lawm taktak. Asin ka van lan thluahmah lai. Nu Bawi Bawi Iang, nangmah caan van siseh na sermi mipi sinah chimnak caan van siseh law. Uh, kan chim cia bang khan aa hram ah tu ah hin lawmhnak bia chim than ka duh i atu Vaurawng lei zong in chan than a kan ser caan um, nanmah sin zong ah kaa lawm i cun Pathian sin zong kaa lawm. I chim ka duh rihmi cu atu hi um, uh, Kawlram le kan um lo te khan a chan ah cun zeitindah thil khi kan bawm khawh hna le timi khi uh, chan khi kan ruat tawn i e keimah pumpak ne in khin ka ti kho tawkmi cu thlacam hi si ko. E curang ah khin adang pawl zong atu zotu siseh mah ka i ummi vialte zong kha um, sawm kan tu rimi hna zo uh, Kawlram ca hin thlacam hi philh loin uh, cun pakhat le pakhat ca zong hin uh, thlacam hi uh, thlacam hi philh loin pakhat le pakhat caah hmailei ah ṭuan ti ko usih timi kha a chim ka duh ka lawm. Mm, Kan i lawm tuk. Uh, siseh, kan nau le nan dihlak Pathian nih thluachuah an pe hna seh law atu cu ṭhai kha tunai kha a aw kha chuak pah hlah kaw. A zei si hmanh si le aw chuah lo rumro i hlasak i van ngol ding kha chun nitlak a um thiam lai lo, a siarem lai lo. So atu atu cu music a chuak lo zong khan na aw lo zong poi lo. Uh, van tawng ta ṭhan law uh, ṭhat cang lai kan zumh i. Si ka van tong ṭhan ta ko ne la. Van tawng, van tawng. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin timi hla si lai. Hawi dawt kan nunnak caan hi ṭha tein hei ruat ve hmanh. A tawi tuk e vawlei ah kan nun caan hi. Nu le fa kan i thih cia, pa le fa kan i thih cia, u le nau kan i thih cia len cim lo in. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi u sih, nu le fa i daw u sih ti riam tein. Pa le fa i daw u sih, nu le fa i daw u sih, u le nau i daw u sih ti riam tein. Hawi dawt na nu le na pa a rauh hlan ah an thi kho. An nun chungah diriam tein dawt i zuam. An fa la in umter sual hlah. Ngaihchih loin diriam tein daw hna. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi u sih, nu le va i daw u sih diriam tein. Pa le fa i daw u sih, nu le fa i daw u sih, u le nau i daw u sih diriam tein. Hawi dawt na dawt na nupi a rauh hlan ah an thi kho. An nun chungah diriam tein dawt i zuam. An lungthin fah. Khrih he leng ṭi usih, nu le va i daw usih diriam tein. Pa le fa i daw usih, nu le fa i daw usih, u le nau i daw usih diriam tein. Hawi dawt na pa rohla an thi kho an nungak diam tein dawt i zuam an lungthin fahter sual hlah ngaihchia in umter hna hlah ngaihchih lo dingin lungdiriam tein daw. Caan ṭha kan ngeih lio ah hin Bawi Khrih he leng ṭi usih, nu le va i daw usih diriam tein. Pa le fa i daw usih, nu le fa i daw usih, u le nau i daw usih diriam tein. Ka lawm tuk. A ngaitu vialte zong nih thazaang rak la ve u ti kha kan sawm duh hna. Ka lawm. Ni lawm. Ah, Solomon tha i hlasak hi na ngai tawn maw? Ngai tawn ko. Ha? Na ngai bal maw hlasak? Ngai tawn ko. Ngai tawn ko. Oh. Zolian Bawi te na ngai bal maw? Ngai. Hakha thai tuzan tlangval pahnih kan nei lan pahnih ni ten zucup na hlasak an rak ngaih ko. Kha khan nih khan bia tampi chim cang maw? Ka pin ka ka van hal ti hna lo nu nu nungak pawl ka hal ti hna lo. Siseh asiacun hika hin atu cu Esther nangmah seh na siaherhmi mipi sinah chim na duhmi te chim law. Okay. Tuzaan caan bantukin te ka hawi nih an chim cang bantukin Vaurawng nih kan hmuh kan tonmi kong ah hrawmh ve ding in caan ṭha na kan pek caah khan tampi kan i lawm timi kha van chim ka duh i a pakhatnak bik ah kan nu le kan pa sinah kan zohtu le mino hna sinah chim ka duhmi cu RIF Religious Freedom Summit hi kum fatin kum khat ah voikhat tuahmi a si. I kan duh ning in hin mi hi a kal khomi kan tam rih lo zei ruangah tiah cun zarhkhat chung khi kan caan a lak ve sianginn la kan rian kal tak ding kan kan pekmi si tikah khan te i asinain kan va kal ti khin pakhat cio kan caah hin ṭhathnemnak tampi a chuahpi a hleice in tuan deuh ah khan kan rak talh lo natein nikum 2021 kan rak kalnak ruangah 2022 kan rak kalnak ruangah khan a rak rami a kan zoh vemi ah khan UN lei in Jubilee campaign lei in khan hruaitu nu pakhat zong aa tel i amah thawng in khan Zoom in UN Jubilee campaign an tuah lio ah khan hi Kawlram kong a chim a cangmi kha IF kan kalnak thawng in khan chimnak nawl zong kha kan rak ngei ve i IF a kalmi chungin hniang le keimah zong nih khan kan rak chim bal cang. Cun kanmah IF chung ṭhiamṭhiam in khan New York ah biachimnak pakhat a um ṭhan i minung pahnih an rak kal ṭhan cang i cu vialte a tlin khawhnak Kawlram kong mah hmun zakip ah kan chim khawhnak a ruang cu RF kan kalnak ruang hin rak si ve. I cu tikah khan kan nu le kan pa an si ah Khrihfabu an si ah nanmah dirkamhnak herhmi kan si. Mino pawl cu nan theih bantuk in a tam deuh cu siang kaimi lawngte kan si ko caah khan kanmah le in sinak te chawva le in kan chambau tuk rih i nulepa nih bawmhmi le Khrihfabu nih dirkamhmi ah thil a cang kho dihmi a si caah khan nan bawmhnak le nan ṭanpinak kha kan herh lengmang rih ko. Hmailei zongah hi kan chim cang bantukin nu le pa he mino he ti bantukin mino nih kan fim kan thiamnak in kan ṭuan ve lai, nu le pa nih kan herhnak ah chaw le va in Khrihfabu zong nih na kan dirkamh ve le i kanmah le kan si tawk cio in pakhat cio kan ṭuan ai kan ṭuan ahcun he lungdong lo te kan ṭuan peng ko ahcun tuni ahcun Kawlram chung nih kan theihmi kha atu ahcun US chung hin a karh chin thluahmah. US lawng nih theih ti si loin vawlei pumpi nih khan an theih dih caan kha a phan te lai i khi tikah khin kan ral zong kha kan teinak kha phan ṭhan te ko lai. Cucaah cun kan zapi tein lungrual tein ṭang ko hna usih timi te kha van sawm kan duh hna. Ka lawm. Kan i lawm taktak. Extra chim ṭha tuk. Siseh, tu cu J tuzaan hin na tha nuam maw? Siam. A nuam tuk mawi. Ya a donghnak na ka chim tal la ka ti le kan hngak peng ko he. Ah, si. Vaya. nu bawi nih van chim ta seh law cu khawh cun comment na pe ve ṭhan lai. Nu bawi nu bawi tu ka van in sawm hmasa. Donghnak lei nangmah va chim ding in. Eh, ka lawm. Um, atu atu bantukin Vaurawng nih interview uh, RF Sabit a kalmi uh, mino te pawl hna uh, interview tuahnak caan na kan pek caah kan i lawm tuk. Macun uh, a hlei in kei cu uh, ca ka duhmi cu a kan zohtu mu mipi uh, nan dihlak in um, atu bantukin kan kalmi he state hi kan tlawm tuk rih le state hi pali hrawng lawng kan si rih le United States ah state 50 um le mah hi state tampi kal khawh kal khawh i zuam mu law macun Laitlang kan kan dirhmun kan sining hi aupi cio hna usih ti kha sawm kan duh. A ruang cu minung tlawm tuk nih kan au ahcun khi rian hma khi a kal ning khi khi a nuar deuh ve le minung kan dihlak in kan ṭanṭi a si ah khan cun ni nikhat ni cu kan tei hrimhrim lai. Atu i State Department kan kal lio i a chim bantukin how long it's gonna take, we don't know ati. Zei caan dah, zei dik zei tik caan tiang dah mi Aung Hlaing nih ma ti hin temtuarnak a kan tuah cu kan thei kan thei lo te na tein consistent in mu khi kan doh peng, kan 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 i bawmh peng a si ah khan cun teinak timi cu kan hmuh hrimhrim lai timi ruahchannak kha a kan pek ngei u a kan ti. Cun mino pawl hrimhrim hi a dih ka in hin nanmah he lannat pakhat bantuk nan si khi hmai ah noro tuan zuam chin u ti. Mah ruangah atu a kan zohtu upa upa siseh, ngakchia siseh, nan dihlak in bantuk ah hin hmailei ah hin i pe cio ve hna usih law tampi kal khawh i zuam cio hna usih law ramkip ah siseh a au khotu khi si khi i zuam cio ve usih law ti kha forhfial kan duh hna. Ka lawm. Mm. Kan i lawm tuk. Nan dihlak pakhat tete comment van pek ka duh tuk nan ka hawi le nih an ka sik lai ti kha ka phang i ka lam thluahmah mi sia ruah zia ka thiam u. Nan va chim ka ngaih ah hin ka nuam tuk i. Sia cun hika hin a donghnak lei ah Salai Thang Ci GTRO lei kan van sawm ta lai i amah nih a sermi te van chim ve ta seh cu khawh cun patum kan sawm lai i cucun update kan van tuah lai. Kan Salai Thang Ci nangmah caan van si ta rih seh. Siseh Pu Mawi, a voi hnihnak caan na van ka pek ṭhan, caan ka van hmuh ve ṭhan caah khan kai lawm. Hi kan kan nau le kha an biachim ngaih nuam tuk i a ngaih kha ka van duh deuh nain se anmah zong kha an van ba pah ve. Se atu kan van chim lengmang bantuk khan atu hi kei kha cu GTRO in hong a hong ṭhumi kha ka si caah khan kanmah dothlennak he pehtlai in tangka kong kan ti la maw te kha van chim ka duh i mipi zong nih kan van theih kha a biapi ngai ko tiah ka ruahmi cu atu hi kan dothlennak hi kum hnih kan hong kal cang i tilim operation kan timi atu Thantlang lak ṭhannak kan van dohnak hi atu hi an i 20 an i 40 le ni kuanak kan hong kal. Hi tikah hin mipi nih hin tangka nan pekmi hi a tam taktak ko. Sihmanhsehlaw a za hrimhrim lo. Atu hi nan pekmi atu kan kuat cangmi hi a buaktlak in tingruk deng a si cang. Ting a reng lo si cang. Mah cu si i atu nan theih bantukin Thantlang ummi ralkap khi kan nor kho rih hna lo ti ko usih. Kan ṭhio kho rih hna lo. Mah kha si le CDF Thantlang chung hin atu tiang ah hin nunnak zong minung pa 23 nih kan pek cang. Tuzing zong ah nan van theih bantukin minung pahnih nih kan pek ṭhan. Mah khi kan pekmi zong khi Thantlang pilik sakhan lak lio ah khan kan i lawm tuk cio ho paoh kha um hmun in kan zapei kan rak beng cio kan lawm cio. Sihmanhsehlaw ralkap nih khan an van kan det ṭhan tikah ral ai tumi kan ti cu pakhat nih det caan pakhat nih det caan ti kha um tikah khan hnu ah pil ṭhan a si. Hnu ah pil si TBC kan timi Thantlang Baptist Biakinn hrawng le TABC zung hrawnghrang kha ralkap nih an van kan chuh ṭhan tikah khan atu kan ralkap pawl nih khan va, va chut ṭhan hna si tiah khan an va kal hnawhmi hna kha si i zahan kha biatak tein i kahnak si. Ralkap nih khan helicopter zong kha ka chim tuan deuh ka chim bang khan pathum jet fighter zong kha pahnih an rak zuanter i nizan lawng bak ah khan tuchun lawng kan ti la cu ah khan bom kha sawm nga reng lo an thlak. Kha tikah khan atu i nunnak Salai Van Ṭha Van Ṭha Bik ti ma si cu ka van palh sual Van Ṭha Bik siseh Salai Moses siseh zong nih khan nunnak an pek ṭhannak kha si. Hika nunnak a pemi kan ralkap minung 23 Thantlang CDF minung 23 zong upatnak kan in pek hna. Hika hin nu le pa sahlawh rualchan ngaihchiatnak a tuarmi nu le pa cinglar rualchan vialte zong Bawipa nih in tuar khawhnak zong in pe ko hna seh ti zong kha ka van pe duh ta i cu ve rualrual cun mipi nih nan thawhmi a tammi cung zongah khan kan i lawm ko. Lunglawmhnak le ngaihchiatnak he a kalṭi kan pale an ti bantuk hin hi hnu zongah hin a kalṭi kho men sihmanhsehlaw kalṭi ti hlah seh ti kan duh ahcun pe rih ko hna usih, tho rih ko hna usih ti zong kha ka van chap duh rih i atu ni 49 chungah hin kan ralkap nih hin meithal kuan kong kha cu kan chim kho lai lo i a bom lawng bak he thongkhat reng lo an thlak ve. Le cucu a tlangpi in tangka zong cu a dih taktakmi bom voikhat kan thlak ah khin tangka tam tuk a dihmi si i bom thongkhat reng lo thlak na he a tam taktakmi si. Cucaah cun mipi zong tho rih ko hna usih. Kan thisen luang ti hlah seh, kan tangka cu dih ko seh, kan kawl ṭhan ko la, kan thisen cu kan kawl kho ti lo. Cucaah cun aho paoh i hne ko hna sih, i hnek lio caan si. Tuan deuh kan nau le nih Solomon ma si kha lawmhnak thlantar kan kan hmuh te tikah cun kan lawm ṭi te hna la ti bang khan teinak kan hmuh te tikah cun a lawm tu kan lawm te ko hna la. Atu lio cu har lio caan a si bantukin ho paoh i hne rih ko hna si. Petu nan zate cung kan i lawm. Vaurawng tlang a kan aupitu GTRO tlang a kan aupi pengtu rethei ai khinhmi vaurawng nan cung zong kan i lawm ti kha biadonghnak ah ka van chim duh ta. Tampi kai lawm. Kan i lawm tuk Salai Thang Ci. Tuzaan ah GTRO IO an rak ṭhu i Thantlang update tete na van kan pek. Thantlang update hi a ngeih a har, a ngeih a nuam lo ngai. Zeicun ngaihchiatnak thawng kan theih asinain kan duh zong duh lo zongah kan theih a herhmi a caan a phak ahcun kan cungah a tlungmi kha cu hrial awk a ṭhat ve lo caah khan atu na hon chim na cha khan kan ṭang lai. Mipi kan ṭang lai hrimhrim lai. Hechet tiah kan cawl hrimhrim lai. Thantlang kan lak khawh hlan lo hnu kan kir hrim lai lo. Mipi zong thazaang kan chuah chin lengmang ko lai tikah mipi thinlung put ah a nung hrim lai ti zumhnak ka nei. Nan tha chia hrim hlah u. GTRO hruaitu pawl taktak tein a lenglei in hopoh nih kan in dirkamh ko hna ti kha van nolh ta kan duh mi si. Asiahcun hika hin atu cu donghnak lei ah update kan neihmi um si le update kha van tuah ta usih law update kan tuah dih in putum nih a ser donghnak lei biacah a kan chimh lai i cu khawh cun donghnak kan tuah lai. Pu Van update na nei maw? Tangka cu update ka nei lo. Atu GTRO kan u nih a van chim bantuk khan nihin ah kan nau le pahnih kha confirm an si cang. Tuan deuh kha cu confirm ngam deuh si rih lo i tu cu confirm si ko cang ti kha thawngchia ka van in thanh hna. Siseh aw, Pu Mawi. Okay. Dr. Boy update rel ding na neih mi te van update law. Yeah. Hika tunai kan naunu pakhat te van Van Hmung timi kha a pa si Zephai dawr zakhat man van thawh kan i lawm tuk. Sarah Lian Tu dawr zakhat Ram Thawng Tlangrua dawr 50 van thawh lengmang mi sin zong hi Van Hre Lian Khuahrang dawr 200 Hram Ceu Michigan mi dawr 200 Tluang Zahnin Hriphi dawr 100 zong van thawh lengmang mi si. Darpeng Thantlang dawr 100 zong a van nolh peng mi si. Sui Hlei Sang Sopum dawr 100 cu ṭhiamṭhiam. Lydia Bawi Sushi dawr 100 cun donghnak ah na donghnak kan khar piak peng tu Tawk Hnin Ceu hi kan nungak pawl kan khual zong hi Tawk Hnin Ceu timi hi tlangval si. Atu hi kum cheu hrawng hi cu pehtlai te zan chiar te zakhat hi a thawh peng a thawh peng mi kan um le khuaruahhar kan si cheukhat cu mu an tang taktak le si cu vial cu tuzan update khawh mi si i tuzan nan thawh mi hi dihlak te han kai ke ka sin han thawh mi tong hnih le thum si. Kan lawm tuk tinak ah kut bengnak he lawmnak langhter hna usih. Vial cu ko pumui. Keimah sin thomi zaruk si. Kan i lawm taktak petu hna nan dihlak cung kan i lawm. Thaizan kan program kha zahan zan ah kan hun chim pah cangmi kan GTRO lei in an van i thlah rih lai upa te. Cucun event Tluangthang kha kha ramchung lei in thaizan hi hika hmunhma a rak ṭhu lai i tlawmpal a hmanthlak kan tar lai i uniform hi kan van tar lai i event Tluangthang a thei lo kha cu kan um tuk lai lo i tu hi ramthang ah tiin dothlennak hmunhma um cuahmah ve mi a si. Thaizan a bia kan ngai lai. Mipi nan dihlak kan in sawm hna hika hmunhma in kutput he thaizan hi caan lakkar te thaizan in hin GTRO program kha kan van i din ta lai i Sunday night khi National Day program in Vaurawng National Day program in caan kan hmang lai i hlasa ding hlasa kho ding ram hlasa ding hi minung 15 hrawng tal cu um hna seh ti kha kan i duh kan i timhmi kha si. Special bakin hman kan i tim. Tuzan ah Vaurawng rak ṭhumi nan dihlak zong nan rak kan zoh hrim lai i kan i ton nolh tikah nan kan zoh le zoh lo kha kan in hal te hna lai. I thai zarhpi zan niruk zan hi kan program chim awk a ṭha rih lo. Zei bantuk in caan kan hman lai timi kha kha van thanh chung ta ning law a sia cu atu cu arfi nan kan pekmi kha tuzan hi kan i chiah rih ṭhan. Thaizan a donghnak ning a zan ah rel seh ti khan hika Aizawl lei kan nungak pawl kha tuzan hi an van ṭhu kho lo i kan an i tlum lo ti ko si kan zoom kan zoom ah an i tlum lo minung kan ṭhathnem ca khan an i tlum lo le nan nih kha cu nan i tlum lo ai kan kan ti hna le kan chiah hna. Thaizan tu an rak lut ṭhan te lai thaizan ah arfi nih kan pekmi kha an van kan rel piak te lai. Asiahcun hika hin putum donghnak biacah chim dingin kan van in sawm lai i na chim dih in Genevieve nih donghnak an tuah piak te lai. Eh, Pu Mawi, Dr. Boy siseh, Pu Van, Pu Alex, tuzan GTR caan ah nan kan tenh tikah hin lawmhnak bia kha nawh ṭhan lo in ka um kho lo. A lamkip in kan doh lai ti hi kei ka tlangtar a si. Atu bantukin kan fanau le State Department zong an va kal, cun IRF zong an va kal khi Myo an doh ve ti kha ka ruat i atu bantuk ah an rianṭuanmi tete chimnak caan nan pek tikah hin a sunglawi taktak kan i lawm. Cun tuzaan hin nan hmuhmi hna hi pali panga lawnglawng si. Pu Moi na chim bantuk khan an i tlum sual lai lo ti kan phang i pahra leng an si. I nanmah bantukin Indiana University ah media le cawngmi zong an rak chuak rih lo. Ohio le zong ah khin Ohio University ah communications bak a cawngmi a cawng bakmi mu mah zong cu kan chiah rih ko hna. Cun masters public administration a cawngmi zong an um i atu Chin National Day kong he an i manh lo cun a tlum zong kan i tlum sual hna lai lo kan ti te kan ruat pah i hmailei ah aa relrem tikah khan rak kan tenh hram ko u law ti kha tuzan ah hin na nawl zong kan duh hna. Pu Van, tu bantukin kan fale an nunnak an thap tikah hin nunnak pei an thap cu ti kha ruah khawh cu si ko nain sinain an nunnak taktak a vun liam ah hin cun cingla rualchan caah siseh a dangdang ca zong hin a fak ngaingaimi si. Thla kan in campiak hna. Atu bantukin nunnak a thapmi pasal ṭha hna kan upat hna ti kha kha chim ka duh. Kei hi ka tul ka fa hi GTRO area hin um ve. Nikum ah khan pakhat nih khan a kan liam tak i Zephai ah khan kan khua ah khan a ruak kha vui kha si. I a ruak hmanh khan nan zoh lai lo ti kha si. An thil tuah ning kha Min Aung Hlaing ralkap kha a ruak hmanh kha zoh ngam kha si lo. Khat tluk khan an thah hnu khan tuah i bei ah atu zong hi ka tu le ka fale hi an um hi. I zeitik ah dah si te lai ti kha kha kan ruat. I an vun liam taktak ah hin cun a tuar hi a har ngaingai, har ngaingai. I sinain nunnak a thapmi an si caah thla kan campiak hna. Cingla rualchan nan ca zongah thlacam in kan in bawmh hna lai. Ka chim lengmang mi cu ngafuan caan ah nga tlaih hau. Hi pangpar hi a par caan a um, thingthei hi a tlai caan a um i a hmin caan a um. A caan lio te ah thil tuah hi a biapi tuk. Personal life a si zong ah family life si ram ca zong si seh a caan lio te thil tuah thiam hi a biapi tuk i atu bantuk Min Aung Hlaing ram chungah hi tluk in an doh kan doh ram leng zong ah international pressure hi tluk i a thawn lio pi ah hin kan tei hrim lai. Cucaah cun biatak tein ram chung khan nan biapi, ram chung khan nan biapi i nanmah khan nan biapi. Cucaah atu bantuk 2023 ah hin cun vai ah tini NCUB zung Washington DC ah onnak puai an tuah lio ah CRPH an timi Hluttaw i an okatha pa U Aung Cing nih bia chimmi ka duh ngaingai. Boxing thong si selaw mi Aung Hlaing hi a hma pe sini a hmak in cun kan tei cang e ti. Sinain knock out kan tuah a hau ti. Okay. Cucaah cun mi Aung Hlaing hi knock out kan tuah a hau. Ah, vei ah kan ken ko cang hna lai. Nanmah nih rak ṭhu cang u. Democracy cu um cang seh. A ti bal lai lo hi pa nih hin a ti bal lai lo. A thih lo ah a thih a si lo ah cawl khawh lo in kan tuah hnu lawnglawng ah hi pa hi a dai ding hi si. Cucaah cun tang chinchin lengmang hna usih. Kan tei hrimhrim lai. I kan ṭan ning belte kha a lamkip hi kan ṭang hna lai. Khakha Pu Mawi cu vial cu ka chim khawh tawk si selaw tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm taktak. Tuzaan kan caan hman sunglawi tuk. Na chimmi kha a dik. Hmailei ah tu bantuk mino tete a ra chuak kho rih lomi tuzaan aa tel khawh rih lomi nan team chungin tete bantuk zong kha caan rem zoh in hon ṭhut ṭhan hon i tel khawh ti bantuk ding zong khan program kan van suai te lai i si kan i lawm. Asiahcun atu cu donghnak ah van kal ko si law J nih donghnak a kan tuahpiak lai i cuticun kan caan kan donghter ko lai. J. Oh, elo Pu Mawi ka lawm. Se a tuzaan hi kan caan hmang khi a sunglawi tuk hringhran. A bikin hukam manin bu zo siseh kan nau le siseh nan kan talpi kan lawm tuk GTRO lei in zong kan pu Pu Thang Chi na kan talpi kan lawm tuk hringhran. Le a bikin tuzaan hi thazaang ka lak ngaimi cu mino tete ramthumnak ah ummi mino tete pawl kan ram ca hin hi bantukin ruahchannak le thinlung dihlak in rian nan ṭuanmi hi kan hmuh tikah khin kanmah ca hrimhrim ah hin thazaang thazaang ngan nganpi si. Ya cun dothlennak timi hi cu ka kip in rian ṭuan ṭi lawngah khan kan tei hrim dingmi thil a si. Tangka thawh min tangka kan thawh lai ram chungah ummi kan nau le CDF siseh CNA CNF siseh anmah nih ralhrang hmai ah dir in an nunnak thap in rian an ṭuan. Mah bantukin hika ramthumnak ummi zong nih kan si khawh tawk tein kan ṭuan ṭi tikah khin mi hi kan tei dingmi thil si timi hi kan i fiang cio bantukin hika hmun ah kan nau le tete pawl rian nan ṭuanmi hi tuzaan ah na kan chimh tikah khin kan i lawm tuk. Vaurawng ah mino pawl zeidah an tuah ti khin nan timi pawl zong khi tuzaan ah khan kan nau le te an rianṭuannak khin an hmuh tikah khin tampi lunglawmnak nan nei cio lai timi khi ruahchannak kan nei. Le bikin Pu Zo Tung Hung sinah zong khin lawmnak bia vun chim ka duh ya ticun himi amah bantuk hi mino pawl hi takhan kan mino pawl khi hmang dan a thiam ka ti lai cu maw lam a on piak a pek piak mi hrim hi kanmah mino ai in zong siseh Pu Zo Pu Zo cungah khan lunglawmnak chim ka van duh. Mino pawl zeituk kan thiam kan vei si hmanh seh upa nanmah nih khan takhan let tuai tuai khaw re kan ti lai cu mu tuai khawnak takhan nan kan nan kan khiah piak lo nan kan pek piak lo khan cun a thei lo mi zong kan si kho men natein hi bantukin mino pawl a khan kan dah khi tampi nan kan ser piak caah khan kan alawm tuk i hmailei zongah kan ram thumnak ah ummi kan mino vialte kan dihlak tein rianṭuan ṭi bu in kan ram kan tei hlan tiangin kan tei hlan tiang kan tei tiang doh ṭi hna usih kanmah kan si khawhnak kan si khawhnak cio tein khan do ṭi hna usih timi zong ka van sawm chih ka van duh hna le tuzaan zong ah caan sunglawi nan kan pe ca lunglawmnak tampi kan nei. Hmailei caan zong ah caan a herh paoh ah khan rak kan tel chih ve u, rak kan telpi peng u law thazaang rak kan pek. pek piak peng u law timi zong kha vun chim chi ka van duh. Cun tuzan ah chawva in kutsamtu nan dihlak cungah kan lawm tuk. Atu hi thawngpang hi cu thawngpang hi cu kan theih peng ko bantukin mipi kan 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 tuah khomi cu zeihmanh um lo, ram thumnak kan um i kan ṭhu so i kan tuah khomi cu zeihmanh um lo. Kan chawva ti lawng khi si. Nunnak timi cu kan chim peng, nunnak timi cu kan hmuh khawh ti lo natein chawva timi cu kan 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 ngandam paoh, kan nun paoh cu kan kawl khawhmi caah khan kan nau le tete nih hi bantuk nunnak kan pek piak lio ah hin kan mah hi thu sawh le um sawh lawng si loin khan chawva in kutsam khor kan zuam piak rih u, i hnek ko rih usih timi tunai Pu Thang nih a van chimmi bantukin i hnek cio rih ko hna usih. Tuzan ah chawva kutsam in nan dihlak cung zongah lunglamnak tampi kan nei i thaizing tu ah dam tein kan tong ṭhan te lai si cun mipi kan dihlak te mangṭha chun ṭha kan ti bu in kutthlir bu in mangṭha chun ṭha kan kan ti hna lai mu. Kan lawm.